Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. E faatalofa atu Samoa i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso. Ou te valaaulia i le ava ma le faaaloalo, oe ma lou aiga, tou te susū ma afifio mai tatou fai sauniga i lenei sauniga faapitoa ua faaigoaina o lou aiga i le tafu'e o le Satauro. O a faafitauli ma faigata o lo o feagai ma lou aiga, aua ne i faatuai ma misia lenei avanoa taua mo le fofo o nei faafitauli. O lenei sauniga o le aso maliu, aso Faraile, aso 18 o Aperila, i le 5 i le afiafi, o lau Universal Church, 13 Lempie Drive, Manukau. Ua i ai nei le lala o le Bluebird Lumber and Hardware i Magele, auā faatau mo lou aiga i Samoa. E mafai ona fai uma ai oka o oloa faufale, pusa aisa, o gaumu, TV, moega, seti nofoa ma le tele o oloa eseese. O faatau uma e mafai ona totogi i le tatou ofisa i Magele, ae piki i faleoloa o le Bluebird i Apia, Vaitele po o Salelologa. Valaauloa le 021 56 33 44, 021 56 33 44, pe imeli le info@tlmarketing.co.nz mo nisi faamatalaga. O faapitoa nei a le Thai Pink Supermarket i Henderson mai le aso 7 e oo le aso 13 Aperila mo ana VIPs. 99 sene mo fala ʻaina suamalie, taga aniani 10 kilo, $3.99 sene. E i ai aiaiga faapitoa. Maua lau 200 points i le taseni faguvai o le H Bay Water po o le 1 lita o le fagususu o le Anchor. Le Thai Pink Supermarket i le 203 Lincoln Road i Henderson. Afio mai loa! Hello ladies! O fia faafofoga lou ao pea toe faamomosi ou foliga? O le Beauty Trends Hair Salon lava le tali. Matou te ofoina auaunaga nei, Keratin, Nanoplastia, Botox, Hair Spa, oti pe vali lou ulu, roots ma highlights i ni tau lelei. Valaau mai loa Cass o le Beauty Trends Hair Salon i le 22 045 49 869, 22 045 49 869. Tatala i le fitu aso o le vaiaso. Radio Samoa. e so ia le vasa ma e sao i lo malo ma i hele manatua mai lau E ui ina tavalavala i nofoaga ma loimata Ou te toe afea oe la'u tausala. Sogi mai a oe O le a e alu Te umau pea a'u I lou faagu Tauau foliga E momoe mai ia E ova i lo tama Tofa, tofa Sogi mai a oe O le a e alu Te umau pea a'u I lou faagu Tauau foliga E momoe mai ia E ova i lo tama Tofa, tofa E ova i lo tama Tofa, tofa. Baby, go for me, 'cause I love you. From mole mole, let's play. Oh, my funga, oh, my say, you're just you. Silly, oh, you manatu. Baby, go for me, 'cause I love you. From mole mole, let's play. Oh, my funga, oh, my say, you're just you. Silly, oh, you manatu. Oh, in my tonight. Oh, in my tonight. Oh, in my tonight. Oh, in my tonight. Shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. Bang, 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 bang. Hey, si vous plaît, champion. Shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. From mole mole, let's play. Oh, in my tonight. Oh, in my Oh, I'm a tonight. Pinky my social girl, pinky my social. Oh, I'm a tonight. Pinky my social girl. Ese fo ingalu esunga peyongeke musa, peyongeke musa, peyongeke musa. Ese fo ingalu esunga peyongeke musa, peyongeke musa, peyongeke musa. Hey, Sibo pese champion, shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. Bang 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 bang. Hey, Sibo pese champion, shake like a champagne. Me love, me love, me love, me love you. Peyongeke musa, peyongeke musa. Hey, ala ofa, alofa, alofa ma oele uma. Sweetie me uma no la lele. Peyongeke musa. Hey, ala ofa, alofa, alofa ma oele uma. Sweetie me uma no la lele. From mole mole let's play down. Pinky my social, Oh, I'm a tonight. Pinky my social girl, pinky my social. Oh, I'm a tonight. Pinky my social girl, pinky my social. Oh, I'm a tonight. Pinky my social girl, pinky my social. Oh, I'm a tonight. Pinky my social girl. Let's play down. Let's play down. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Malolo mai tatai sua maoe. Faisina malolo ngai wa e fie moe. Na e alu ai le mase oso. E whaafia ai loloto. Ko mao le malanga misalo moe ngā lala. Oloi ai vai la au i lunga o le laulau. Te awhai o masoe oe a oe sau. O te fia whaataitai, te whapei o si teine fō mai, i tonga whitinga pe a oe tingaina. Whaaloalo, tali mai ia isi au mana o le ai se fili, ia whapea o te tau whaapili. O fōlinga wala lelei whaatosina. Maungai o inga ua leo te tele mai ia ita. O lina mananaia, ai se poto ini sui suinga, sui tau futa o malanga lea i le siva. Laki o si tasi na te whaia o e mona ainga. Fonga fia fia ai longa foi e te whaamisa. Tusi mai ai a lo lima, ona longo leo tainga. Ta ua nei ua fia whai poi poina. Whaaloalo, tali mai ia isi o mana o le ai se fili. I e whapea o te tau whaapili. Whaaipoipoina. Ko tāua nei ua fia whaaipoipoina. Moʻomoʻoga na Ia oe le tausala. Takoto mai atu ngai ou tafatafa Pe moni lau alofa. Sa auniti ai i le pogisa O lou alofa e oo i le iuga. O lou lalelei e tumau ia ita E manatua pea. O lau tatalo ia sili taulau Le faamoemoe o ita. Takoto mai atu ngai ou tafatafa Pe moni lau alofa. Sa auniti ai i le pogisa O lou alofa e oo i le iuga. O lou lalelei e tumau ia ita E manatua pea. O lau tatalo ia sili taulau Le faamoemoe o ita. O lau tatalo ia sili taulau Le faamoemoe o ita. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amoa. Radio Samoa, 1593 Amoa. Radio. the time while it wasted Samoa. E faatalofa atu Samoa i le Suafa Manumalo Iesu Keriso. Ou te valaaulia i le ava ma le faaaloalo, oe ma lou aiga, tou te susu ma afifio mai tatou fai sauniga i lenei sauniga faapitoa ua faaigoaina, O Lou Aiga i le Tafu'e o le Satauro. O a faafitauli ma faigata o lo o feagai ma lou aiga, aua ne i faatuai ma misia lenei avanoa taua mo le fofo o nei faafitauli. O lenei sauniga o le Aso Maliu, Aso Faraile, aso 18 o Aperila, i le 5 i le afiafi, o lau Universal Church, 13 Lempie Drive, Manukau. Aua ne i avea lou popolevale ma mafaufauga e le mafai ai ona faataunuu le faaipoipoga a lou alo po o sau tafaoga. E mafai e Api o le Finance Direct Limited ona fesoasoani e faatino au fuafuaga. Aua loa e te toe faatali, ae valaau loa Api o le Finance Direct Limited i le 022 0844 533, 022 0844 533 mo se fesoasoani mo sau tafaoga po o se faaipoipoga a se tasi o le fanau. Oceania Career Academy, Sauni! Hi! Kako e kau le kaua, he fai e mafai, aua se lumanai manuia! Afai e saili se laasaga fou mo oe, aua loa e te nofoai. O le OCA e aotauina ai oe i matata eseese, maua vasega faufale, vali fale, palasa ma le soifua maloloina. O lenei avanoa e agavaa ai tagata nofo mau ma sitiseni Niu Sila o lo o alaala i Aukilani. Lesitala nei loa i le OCA i le go.oca.nz forward slash apply po le vili mai i le 0800 622 871, 0800 622 871. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Radio Samoa. 105.3 Amo. Le manu tangi e ua tangi taamilo Ei o se tā ai o se logo faailo Ma'i mau pe ana iai se televise O penei ua iloa atu lou tino Amuia le lupe fai ona apaau Ae ana o au ulele atu ma toe sau Se i o sile atu fiti ma makunai Au e tasi tafia alu nei ai. Matua e se ala mai a sa ili le tama O tafau ia pia i le taulaga Su'e ane sa ili ane i Vaitele Ai ale ai ua te a ese ma ele Amuia le lupe fai ona apaau Ai ana o au ua lele atu ma toe sau Se. Le i oʻu asia le atu Fiti mamao nei. Au e tasi e tafia alu nei i ai. E ui na maua loʻu tino i le maʻi. E le o vai o aliʻi fomaʻi. Toaga pea ia i le tatalo toʻatasi. E le pile ona maua lona tali. Amuia le lupe fai ona apaau. Ae ana o au ua lele atu ma toe sau. Seʻi oʻu asia le atu Fiti mamao nei. Au e tasi e tafia alu nei i ai. Oh, amuia le lupe fai ona apaau. Ae ana o au ua lele atu ma toe sau. Seʻi oʻu asia le atu Fiti mamao nei. Au e tasi e tafia alu nei i ai. Au e tasi e tafia alu nei i ai. Au e tasi e tafia alu nei i ai. Talei loa fuafua lau upu ua uma taua. Po o le a le pogai ua e faapea mai ai. O fea lou faamaoni o le alofa e tau i le oti. Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu mau i loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Silasila mai ai ia i nei mea ua ou fai. O lalo ifo le tuuga mau ou te tau atu ua ou foi mai ai. Ua uma atu o si oʻu ola, fasia i tai faitioga. Ae mo oe ou te le i faafiti sa ou faia mea silisili. Ia sau la ia, Mo oe ou te faia pea mea silisili e ui ina ua tuai mai foi lenei taeao, ia ona o nisi o tuatuanoa aemaise o le matuai pisi e mua ai lau savali, mua ai ma le tagata tiite uila i le alu a le taavale. Ioe, malo le soifua manuia i lenei taeao, malo faafetai onosai, le lava papale, ia lea foi ua tatou toe feiloai ma laulua fesilafai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei foi taeao fou o le Aso Toonai, ina ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e tasi. Malo le faatoatoa i le faafofoga tapuai, ia aemaise foi o lau sila maimoa mai tafa e fia o le lalolagi, ia ma le faamoemoe o lo o manuia lou alafai mai i lenei taeao. Ia faapena foi ona agalelei le Atua i le kei age i le taeao, o la e migoi le vae matua ma la e magavagava. Aua foi e leai se tasi na te faia le faiva lea, o le faiva faitoatasi o le Tapaau Sili i le lagi, o le tatou Tama i le lagi. Faamoegase ia te oe i le po, ae te i ua toe fafagu ia te oe i le taeao. Ia, na lagona ai le agaga faafetai i le i luma o le Atua, ia ona o lona agalelei ia te oe ma au ma i tatou uma, ua maleifua mai i fanuga lelei i lenei taeao ma le aso pou, aso fou e faaopoopo i aso o lo outou soifua ma so matou ola. Viia ai le Atua. E leai nisi upu e sili atu nai lo le faafetai. E lagona e le Atua lo tatou agaga moni o le faafetai i lenei taeao. Ia, ou te iloa foi ua uma ona fai ia talosaga a tinā ma tamā matutua, aemaise foi le aufailotu. Faatalofa faapitoa i le paia maualuga o le Tafatolu o le tatou va tagata ma le va nonofo, ia, le va tapuia o paia ma mamalu faale-Malo, ia o paia foi ma mamalu faaleaganuu, ia ae tainane o paia ma mamalu faale-Atua, lea o lo o i aao o le Aiga Sa Levi, latou te momoli ma faatele se viiga o le Atua, ina ua alofa mai ma agalelei mai, ua mafai ai ona tatou toe feiloai. Ono aso o le vaiaso, ae le i kiga ou fofoga ia te au. Ia, ua la lena na fai mai, se tatau ona faatele aso o le alii lena o le Leiatau o Savea. Ia lea la ua outou tusitusi mai i le pulega, ia faasaga mai loa le pulega mai, sole, sau, tatau ona faatele ni ou itula e feagai ai ma le atunuu. Ia o lena, o le mea lena e taua, o avanoa lelei uma tatou te maua e ala atu ai le tautua, ia o le faamanuiaga lena a le Atua. Ia, Saofa lalelei, le Atua o au, le Atua o Samoa, le Atua o le alofa ua fusia ai le fau o Malo. Ia, ua tatou toe feiloai ai foi i lenei taeao. Faatalofa faapitoa i le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, malo le soifua manuia, faafetai tatalo. Faapena foi ona faatalofa i tama ma tina matutua o le atunuu, tuaasinasina, faafetai tapuai, faafetai foi tulivae i le Atua, ia, ma afe mai ai ma faamanuia mai e le Pulega ma le aufaigaluega a le Radio Samoa, aemaise lava ou te lagona lelei le tele o faamanuiaga o lo o tului mai i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi, ona o tatalo a outou tama ma tina matutua. Faafetai tele o la outou pule ma le faaaloalo lea. Ia, faatalofa foi i le lasilasi o nisi o taitai o le atunuu o lo o asia i tatou i lenei vaitaimi o le tausaga, ia ma o tatou aiga, o uo ma e masani, malaga mai foi e tafafao, nisi foi e malaga mai, ia, asiasi mai i aiga, a o nisi foi malaga mai ona o le fia mafuta i peau faamavae, ia, po o le valaau a le Atua ua ufitia ai le ao pogisa. Ia, po o le usuia foi o le fono po o le tuua o le Malo e nisi o tupu ma ee ma faleupolu o le atunuu, ia, ua faamanava e le Atua a latou galuega i lenei lalolagi. Ia, o le lagona lava latou ia, ona o le pule faitoatasi a le Atua, asuasu atu ai vaimalu i puega. E leai lava se isi e tu ma tetee i le finagalo o le Tapaau Sili. O ia na te aumai, o ia foi na te toe aveese. Ia, a o le lagona, e momoli atu ai faamaisega ma faamafanafanaga ia te outou. O le loto mafatia, o le loifofoga pau ma le loimata maligi, ia agalelei le Atua ma faamafanafana atu ia te outou. See mai i le tatou au tusitusi, o le au faaali manatu i luga o le Facebook, ia ma le tatou YouTube channel. Ia, alo le soifua manuia ia te outou. Faafetai mo le tufaina o le tatou polokalame. Sharing our program is a wonderful thing to do because why? If you want to laugh, you want to laugh with your neighbor or your friend. So share our program or even subscribe to it. Press the like button and then share our program and leave me a comment. I love reading your comments. E se lou fiafia e faitau. Faatalofa foi i le aufai upu sa ma le au palauvale. Afifio mai ma tala mai aao i le tatou tanoaava. O lea ua avamua le Atua i lenei foi taeao, taumafa se ipu, momoli ipu o le taeao i le faafofoga tapuai. Po o fea la e ke gofo ai, faataitai lava pe a le tago oe aso lea, lau ava lea le Atua. Faafetai i lou agalelei ua feiloai lou atunuu ma le tagata komi lea o le ia Taua Savea. O foi a le komi le tagata e le malie se mea e fai. Lena, faafetai i le Atua, tatou feiloai ma le agaga fiafia ma le faafetai i lenei taeao. Faatalofa foi i tafa e fia o le lalolagi o lo o faafogafoga mai ai ma tapuai mai ai o tatou aiga ma o tatou tagata Samoa. Ua malaga atu ma avea lea atunuu ma lea atunuu ma aiga lona lua, atinae ai a latou pisinisi, faaaooga ai a latou fanau ma galulue ai ma faatino le tautua aitaumalele. O le agaga lava latou ia, o le alofa i Samoa mo nai o tatou aiga, a o faalavelave la latou ia, e sapuku e sau mai luma, sau mai tua, ke faapea atu ae sali oe e le maliu, apakaki mai oe e le faapoipoga. Ae tui faapulou oe e le aso fanau. Tele o le mau mea. Ai. Le olaga lava lena latou ia o le Samoa. O le mea o le Samoa fai faalavelave. E le tuua. Ia, ae fai le tala a le matou tama. O le tagata e le fai aiga ma le fai faalavelave, tago la e faatusatusa vaega uma o lou tino lena i lou aiga. O lou lima o le isi vaega o lou aiga, o le isi lima o le faapena, o le taliga, o le isu, o le mata, o le ulu, o le vae, so o se mea o le tino, e faatusatusa ma faatatau i vaega o lou aiga. Ae ua le fia fai aiga la, le vaega lea i le vaega, ia na e tago la i ai le tipi ese lou le isi ou tamailima. Ua tavavae ese atu lena vaega ua e le toe fia aiga i ai, ia tipi ese atu lena fasi mea. Outou faafofoga i mea e faatusatusa i e toeaiina, mea o tala faataoto, metaphoric comparison of your body as part of the family. So if you don't like this part of your family and it's part of your hand, cut it off. Ka le akamamai o toeaiina o le atunuu ma latou faatusatusaga foi lea. Ia, talofa atu i le toatele o le tatou au tusitusi. Ioe. Amelia Faamoana o le Failautusi. Malo le soifua manuia Amelia, faafetai foi i le ao tusitusi. O Julito Tabagan, ia pei ia o se Mexico le tagata lea. Ula Heather Liwaki, talofa lava. O fea le mai, o le matamata mai Apia, o le po i ngā kufu i opa le matamata mai Ula. Mataifono Ioane, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi ia Marcelina Brown, ia, o si ou tuafafine ia Fuatino, talofa Fuatino, ai po ua fai se taumafataga ma le malua o le taeao o le afioga i le tatou tama matua ia Masoe. Faapea foi ia fai ai nai tuafafine. Ia faafetai Amosa, talofa uso, ia faapea foi ia Motuloa Maulolo, talofa lava Motuloa, Cap Faasoo, ia faapea foi ia Faalua, Faalua Aufata, Erolini, talofa sister, ia faapea foi ia Faamoana Alofa Ifo, o Lole Faatalale, talofa, po o le sao lena o le igoa. Ia, o Mani Falealii, malo le soifua manuia, Aiga Sione, ia, o Faaiu Seeti, ia, faapea foi, talofa Faaiu, malo le soifua manuia, ia te oe le tuafafine po o le taleiga foi Soalo. O Orally Johnny, kai manaia igoa o tagata nei. Maria Lesina Tavae, mafuta atu alii Savea mai nei Sydney, Australia. Angel Merciful, talofa lava malo le soifua manuia. Faafouina Tanielu, ia faapea foi le susuga ia Paul Smith. Ia, malo le soifua manuia. Keep it coming, press the like button, leave a comment. Tuafono Shepherd, talofa lava. Ia, faapea foi ia le susuga ia le Atinuu Eric Aspinall. Malo, faafetai le mafuta mai. Rhonda Wright, Tuafono Shepherd, ia, faapea foi ia Malia Ulugia. Talofa Malia. O Simona Tavita Tauti, talofa uso, malo le soifua manuia. Faamoemoe o lo o manuia oe ia ma nai o tatou uso ma tuafafine. Sia Togiola, Dan's Musika, talofa Dan ma le faletua. Faamoemoe o lo o lelei lava oulua siufofoga ma le faletua. Ia ma tapue fea tatou pese ma tuu ane i luga. Faatalofa atu ia Fontes Painting, talofa lava. Ia, aemaise foi ia Lome Tuitama, talofa Lome Tuitama, watching you. Ula Heather, talofa lava Lisa Vea, o matou le mai e ese le ofoofogia o le alofa o le Atua. Ia, manuia le polokalame lenei aso. O Heather Liuaki mai lo tatou atunuu i Samoa. Ma Apia. Talofa Sunshine, malo le soifua manuia, Gavin Tema, ia, faapea foi Nina Ilalio. Malo, outou uma lava lea ua mafuta mai. Faapena foi i luga o le tatou YouTube channel, ia ma isi lava mau mea. Platforms, Twitter, TikTok, ia, faapea foi ia lea SpaceX. O le tamaitai o Sepule, o Rambo, talofa Rambo, malo le soifua manuia foi lenei taeao. Mikaele Leota, e le gata i le afe mai, a e toe sau, na logo mai laia lea, talofa Ula, Heather Leiwaki. Ia Lose Tomeniko, talofa Muagu Tia, malo le soifua manuia lenei foi taeao. O Have Faith, Mildred Stalin, talofa lava, malo le soifua manuia. Tagaloa Kirisomi. Yeah, the list goes on, and thank you for supporting our program, le Tanoava. E te maua le sao moe ma le aka. Ia e ke faalii ai foi i le isi taimi. Faatalofa ia i latou o lo o i luga o le alatele. Mo lo outou silafia, lea la avatu le lapataiga, amata mai ai West Auckland, leaga o lea e tele vaega o le auala o lo o fai, seia oo mai i ina i Maioro, faasolo mai ai i lalo i Hillsborough, sau ai i luga i le Mangere Bridge. O le sauga lena, e fa'i o le sau agai i Manukau i Aukilani i Saute, a o le alu atu foi nei Aukilani i Saute agai i le Western Motorway, o le matua'i pisi lava, poloka ai ma le auala. Vaai nisi auala na e alternative arterials and routes. Osooso atu ai tua i mea o auala alo foi lea. Ia lena. O le lapataiga lena mo oe ina ia aua ne i e tuai, aua e te oso i luga o le motorway. Lenei. Tele mea na tutupu i lena vaiaso. E matautia. O mea e tutupu i Samoa, faapena foi i mea o lo o tutupu i le Pasefika. ia aemaise foi o mea o lo o tupu i lenei atunuu o Niu Sila o lo o ua tatou nonofo ai, Ausetalia, aemaise lava foi i le Malo tele o Amerika. Ma le mea o le taua o fefaatauaiga lea ua fai nei, ona ua sii i luga i le Malo, Donald Trump, ia le mea o le tariff. So the war on tariffs and trade war is beginning now, and it's because of Donald Trump's own doing. I le fia poto ma le fia pule. Faaali mai le fia poto ma le fia pule ma le fia faalialia o Donald Trump lakou i Amerika. Ia, ae aliae ai foi ma le fia popoto ma le fia pule o le aualii ia na omai nei e faasilasila le tofiga o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Ioe, ai o faalogologo mai. A o talie i ei tagata. Ioe, ma le lipoti na aumai ananafi, o lo o taua ai le inosia e le HRPP ma lona faafaletui, o le aualii ia na omai pei ni tamaiti foi lele faalialia femitai, mimita vale, na tau ai fai mai ua uma. Ia, afai ae a o se talanoaga latou ia na fai, a le i, a lea ou te vaavaai atu o le e valaau mai lou uso ia Tiatia. Tiatia, malie lou finagalo, o lea ua amata le tatou polokalame, ae faafetai tele lava mo le faaaloalo le Tiatia. O lea ou te vaavaai atu o i ina i Collect Road. Collect Road lena o lo o i ai le barbecue matautia lena. Numera 35, Collect Road i Otara. Agai ai i ina, le faamoemoe o Tiatia ma si ana fanau lena e. O lea na aumai nei le taumafataga, oka, faatoa ou tofo lea i se mea o se boneless chicken, ae ua faapapakiu e le tamaititi. Oh, beautiful. So, a e faalogologo mai, ia o e fia lalata atu i le mata, i le nofoaga lena o lo o i ai Tiatia ma le vaega, alu sao ai e aumai sau barbecue. 35 Collect Road i ina i Otara. Faafetai alii le agalelei, faafetai foi le manatu mai i le polokalame e ia tou savea ma le tanoaava, ia e te maua ai le sao. Lea la ua faapea mai ia Limoni, le failautusi, ua uma ona fai le fono a le faafaletui, la le le i faasilasila i o, a o lea ua omai i inei, fai ai le faafiapoto ma le faalialia. A ea. Ia lena, a lena ua toe upuia lava e latou. Fai mai Moananu Sepulona latou ia. Tele, ke lua le i o atu i ngā ulu atu ke lua suetupe, suetupe faalelei. Leai se mea o le a faaaoga ai fua le mamalu o le tofiga ma faalauiloa ai fua faapena. E le faapena ni fai o ni mea. Mea na tamaiti. Ia outou silasila, o le isi, o le whip lea o le, a tau le whip tusa o le tagata lea e tu ma le sasa. Ioe. O le taitai lea o le Vaega Faaupufai, o le faatu, o le a foi o le HRPP. O ia lea e faatonutonua mai ia ia le sa o le HRPP, talo foi fonotaga. A lea la ua sau le failautusi faa lauiloa faapea ma faatasina ma faasavali ai i le auala. Talofa e le vaivai tele o le mafaufau. Ma o le tala lena a le faipule sinia o Anoamaa. A ua lua atu te lua suetupe, suetupe faalelei. Leai se mea e te lua o ai fua ma ma faalauiloa mea patino i totonu o le o le faafaletui. E i ai le taeao ma le taimi ua sema. Se i uma le faamasinoga lele e fai. Outou faafofoga i ai. Ae tulai mai foi ma le sui o Samatau ma Falelatai, lea e faapea ua lafo i ai le Sui Fofoga Fetalai. Talofa e i lou aiga i le tai. Talofa e i le Fale Manono. O le feagaiga tutasi a Tumua ma Pule ma le paia i aiga ma Tapa. I le aiga i le tai, le susuga i le Mulipola Auapaau. Le Sui Fofoga Fetalai o lo o seei nei faatasi ma le susuga i le Papaliitele, Lio Taeu ma Sepau. faatasina i le ala. A lea e le i faia se faaiuga. Ou te pese atu ai pea i le mataupu lenei, leaga e mataga e pei ni tamaiti. Ah. Pei ni tamaiti. Matua leai ma ni faiai ma ni mafaufau. E le malamalama i le tua o patatua o nei mea. Ah. Le nofoa mamalu ma le mamana, le tofi o lo o seei nei, a lea ua taumafai e pule esea. Lea ua taumafai e pule esea ma tuli ese le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Malo le onosai ma le faatoatoa ma le faapalepale. A foi ua uma ona ou avatu i le aso ananafi. Vaega la ia o le Tulafono po o le Judiciary, o le gasegase o lo o feagai foi ma i latou, o le lē faatulagaina lelei mai o le schedule e valaau ai lea mataupu ma lea mataupu, ma e tatau ai ona prioritize, o le uiga o le tala, ave le faamuamua i le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua, ina ia vave ona maua se faaiuga ona gaoioi foi laia lea o le isi itutino o le Malo. Ua taofia nei galuega a le Palemene ma le Fonousu a le atunuu ona e le i lotea le mataupu e le Faamasinoga. E fai loa la le mataupu lea, ia ona faapena foi laia lea ona gaoioi mai ia le Palemene. Ah. Ae faifai nei le mea a le aualii ia, a tamaiti ia leai ni faiai. Ah. Faifai nei, ae emo ifo le ata e malo a'ia'i le Fofoga Fetalai. Aua tou te tau tutū i le mea lena faapea ua lima faamasinoga o faiaina lava le Fofoga Fetalai. This time around, victory will be on the speaker's side. Ioe, na faapea, o, ai le mea lea, tatou o i le faamasinoga, ave le Fofoga Fetalai, ave le Fofoga Fetalai. Ioe. O le isi la mea taua lea mo le silafia lelei o faasalalauga sese ia e aumai e isi tagata. Ah. Ia manatua lelei, i le tofiaina o le o le Fofoga Fetalai in the first place, originally, o le Fofoga Fetalai e tofi lava e lana pati. Ioe. Faatoa fai i ai se iloiloga a le Palemene i o, pe a tulai mai ni pefea ua faaletonu ai se auaunaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ona i ai laia lea o aulape a le Palemene e tilotilo i ai le mataupu a le Fofoga Fetalai. A o lona uluai tofia o le Fofoga Fetalai, e tofi lava e lana pati na ulufale mai ai i totonu o le Maota Fono ma le Palemene. O le faatuatuaga, o le faatuatuaga e avatu i le Taitai o le pati ma le pati atoa. Na ave lea i o e faatauto e le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. A o le mea lea e fai mai e tofi e le... Leai, faamolemole, malamalama lelei i le faavae lena lea o lo o aumai ai. Ioe. Seivagana ua faavagavaga le nofoa o le Fofoga Fetalai, faatoa faapena laia lea ona agai i ai ia se faatatauga a le Palemene. Ioe. E uma lena ou te toe foi mai ai i se taimi. Ae faafetai atu i le susuga Palitele Lio Taeu ma Sipau. Malo le onosai ma le faatoatoa. E ui ina ua faatasina oe ma le nofoa o le Maota i mea a tamaiti ia. Ioe, aua o le sao lena. E fiu e fika Savea le tisi e faamaga mai se gutu ia Savea. Ae fai atu lava le tala lena. Vaeatu le faafofoga a le atunuu. O tamaiti na o tini po o le ini fai ai o iai. I le faufau leaga faapea, ae a le itumalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai. E puipui le tootoo Namulauulu ma Tuilagi. Ae a le aiga Sa Malietoa? Te i silasila i ai i mea a laualii ia latou te faufau i nei mea. A o ni tagata popoto, e lē tautatala i mea nei, e lē faalialia ma o i mea nei o soga. Lea la ua ou fai atu. Tuai sue tupe lava i mamalu e le i faaeeina. O le tofi Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Talofa e ia Lupematasila, la lava e nofonofo ma toa lelei le faipule o le itumalo Samatau ma Falelatai. Faafetai le tofa. Na foi ua atagia ai le saunoaga a le sui faipule o Samatau ma Falelatai. Lupematasila, se na o mata o maasiasi, a, ma e tau faasuatulia ai ma matamuli foi, ina ua, ua vaai, e faailoa i le ala. E liaina i le ala, ma puaiina i le ala. Faasilasilaga tamaiti ia na fai nei. Se galo u aka aka aka. E malie ia te au. Ai i le au faitofa ma le au fueloloa o le atunuu ma le latou vaavaai ai. Talofa e le Fale Manono ma le Aiga i le Tai. Le ato faasaleleaga ma tootoo o Fuifatu. Ah, ae a le tootoo o le Papalii o lo o tausia ai mataniu feagai ma le ata. Le mamalu o le aiga Sa Malietoa e ee ai le Malietoa i lona nofoa vaevae loloa. Ma lona fala na fola loa e faalogo i ai Samoa. A o le a lona sootaga i i ia Loau ma le aiga Sa Malietoa ma le toe taufanua a le Malietoa? Outou silasila la i ai i le fesopoai ma le le vaai i le tuaoi ma le va nonofo o ai lea seei i le nofoa. O ai le tagata lea? E le taua le nofoa, e taua le tagata lea seei i le nofoa. O gafa na o le nofoa. O le lagi soifua lena o le nofoa ma le tagata lea seei ai. Ae ua tau maualaloina. A, faatasina ma faamataga le nofoa mamala, le nofoa mamana. O Samoa mamana lena. Ioe. Pe afai te lua le malamalama i ai, afai foi te lua malamalama i ai, Limoni ma Loau, ae te lua le faaaloalo i ai, e faufau ina ia mataga ma tuumaualalo. Ia na, e i ai taula ma taisu ma ilamutu e puipuia le nofoa lea. E le fia ula i ai se isi. Ia lena, na tatou o e ta le pese lea. Ia ae saili loa ma se avanoa. Talanoa atu ai i le Henderson Cars ma le tamaitai o Ati, ia ma le aufaigaluega. Le tupulaga se i faalogo mai, ae se i fai atu se fautuaga, se tuu ia le ona na loa fia tamaleaga. O tuʻi nanauga ma faitaaga, faalialia vale o lenei olaga, se ale aoga ae maumau ai o taua ola. Le faaaloalo a mea pulea e le mafai lava ona aveesea, auā na aoao mai ai taua. matua ma lou aiga, o lou nuu ekalesia nei afaina. Ia e galue ma punouai, ia e tu i luga e amo le to'i, po o sau taleni ia taumafai e faaila. Ae soia ia o le otaiga ma fualaau faasaina, ia taumamao tetee le fili nei e faalumaina. Le faaaloalo amio pulea e le mafai lava ona aveesea, auā na aoao mai ai taua e ota matua. Ia tautuana o taigoa nai o matua ma lou aiga, o lou nuu ekalesia nei afaina. Le faaaloalo amio pulea e le mafai lava ona aveesea, auā na aoao mai ai taua e ota matua. Ia tautuana o taigoa nai o matua ma lou aiga, o lou nuu ekalesia nei afaina. O lou nuu ekalesia nei afaina. Siufofoga matagofie o le uso ia Taufi Faaosofia, le Ekalesia nei aafia. Ae a le Ekalesia lea na faatutu i luma o le Faamasinoga a Samoa e o e totogi latou tax. Lea ua mafuta mai le tamaitai ia Ati, e fai foi ma fofoga taumoli o le Pulega, aemaise le aufaigaluega Henderson Cars. Talofa lava Ati, malo le soifua manuia. Ia malo soifua Solia, ia lagi e mama foi ia te oe o lo o faapea ona faafoeina ta polokalame masani i lenei foi itula o le aso. Ia. Ia, malo le uso. Masalo mea uma lenei aso. Malo. Ia o vaavaai atu i fafo, e le o malosi tele le sulu o le mata o le la, ae pei foi lele e tau faapaolo mai. A, a le a sau vaai atu i le loto a o i ai pea le toatele o lo o agai atu? Ia o le taimi nei, ia o le faasolo ia sign up foi a le mamalu o le atunuu sa faapea ona o mai i lalo i Christchurch ma lalo i Napier. Ia o lea lava i luga nei ia nai o tatou aiga ia na o mai ananei taeao. Ia o lea lava e faasolo o nai isi foi o tatou aiga la ua toe tuumuli atu i lalo i le mea o lo o nofo ai. Ia, a o isi foi le faatali le taimi e valaau mai ai ia finance i taimi foi e faatino ai a latou sign up. Ia o lea la i luga nei a tatou aiga mai lalo i Christchurch, ia le faatali le taimi e fai ai a latou sign up, o lea e faasolo lava i le faasologa. Malo. Ia, faafetai o la e toatele foi i latou mai lalo ma isi vaega e fai si maomao ese atu ma Aukilani nei. Ia, a o lena e ave foi i ai le, ia le faamuamua. A. Ia, talanoa mai e faamanatu i le atunuu, ia le taua tele, a faapea o e te penisiona, pe e te penefiti, ia, a e manaomia se tagata e fesoasoani, e faamalosi lau application, ia, e mafai ona aumai lou atalii lena lua faigaluega, o le teine lena lua full time, a, o le sao lena. Ia sao lelei, e taua tele ia vaega ia ua e taua a Savea, pei o le toatele o le mamalu o le atunuu le faapea ona apalai mai, ia, e le o mafai ona taliaina a latou application ona o le tulaga lea. E manaomia lava e le e requirement a tatou finance ia se isi full time. Afai o nai full time sou alo, ia po o ai lava se isi o le aiga o nai full time, Ia o le tagata ina e mafai ona sau e support pe sau e fesoasoani i lau application. A tulaga lava le peimene ma tagata e alu ai taavale, ia e alu lava i lalo le igoa o e lea e te e te e te penefiti, ia ma oe le tamā ma tinā matua le tala penisiona. E tāua tele vaega ia ua tāua, ona tele lava le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona omai sao, e manao e apalai i lalo o latou lava, a latou le penefiti, ia ae leai, e manaomia lava se tagata full time, ia o tagata ina e sau e support lau application. Malo, faafetai, taua tele. E oo lava i le ta o le 11 nanei i le po, o lena lava e mafai ona outou tali atu i manaoga o tagata i le faaaogaina o le Facebook page ma le, a. Ia, sao lelei, ia. O le tatou ofisa e tapuni le 6, ia ae o lo o i ai le tagata le tiute pe o le tagata le faigaluega le po, seia paia 11. Ia, so o le a lava le taimi o le po e te avanoa ai, ia e mafai lava ona e apalai mai le taimi lena, ia o lo o i ai le tagata e faigaluega, ia faatoa manava lava ia le itula e 11 nanei. Malo, faafetai. Ia, lelei, nisi vaega ne i pau le ta talanoaga, ae mafai pea ona avatu le avanoa e faalauiloa ai i le atunuu. Ia, ae le i faaumaina ta polokalame, ia e faamanatu atu le mamalu o le atunuu le tulaga lea o le back credit, ia po o le tagata foi le e leaga le suafa po o le igoa, ia o lea talia e lau Henderson Cast, ia o le o lo o i ai le matou o lo o i ai le matou option 2, ia po o le matou finance, ia o le matou finance lena e fesoasoani, ia mo oe lena e leaga lou igoa. Ia e leai se mea e te popole ai, ia e pe leaga lava lou igoa, ia e mafai lava ona ona apalai lau taavale, ia e faaaoga ai le matou option 2, ia po o le matou finance. Malo, Ia o le te faamanatu atu foi i le mamalu o le atunuu o lo o fesiligia le tulaga lea o le le referral ma le cashback. Ia o lea e i ai le tatou referral ma cashback. Ia o lea e maua uma lava ia cashback o taavale uma lava. Ia e amata mai le $1,000 agai i luga. Ia e depend lava i le taavale o lo o faapea ona apalai ai le le customer. Ia o vaega taua ina ua faailoa atu. Ia ua nofo silafia foi le mamalu o le atunuu ae le i agai mai e apalai se taavale. Ia, o ai lava o fia manaomia se fesoasoani, ia valaau mai au nei o Ati i le numera 0800 711 711. Ia po o le email mai foi i luga o le matou Facebook page, na e alu i le Henderson Cars. Ia po o le susu sao mai foi i le matou ofisa. Ia e maua lava au i le mai le Aso Gafua e tau le Aso Sa, ia mai le 9 i le taeao i le 6 o le afiafi. Ia i le matou address i le 194 Cavendish Drive i Papatoetoe Manukau. Faafetai lava Savea mo le avanoa. Ia manuia tele le Sapatu i le aso a taeao. Faafetai tele lava foi mo le ta talanoaga i le aso. Tulimatai foi lea vaiaso tatou e feiloai foi. Ia manuia le Sapatu i taeao ma galuega o totoe o lenei aso. Ia alofa tele atu, faasoifua ia. Faasoifua Savea, manuia le aso, alofa atu. Faapena foi. Ati mai le tatou fale taavale, le Henderson Cars, e te maua le telefoni 0800 711 711, leai se totogi, a le o lena, valaau ia ia tuli mai se taavale se i ou alu atu e vaai sau taavale i Galilotoa. 194 Cavendish Drive i Papatoetoe i Manukau nei, lo o i ai ia le tatou fale taavale lena. Faatalofa atu Esau J. Moores, Etimani, faapena foi Semi Tuiatua, Silosa Rose, po o Rosa Seumanu, ia, faapea foi le tuafafine ia Amelia Faamoana. Faatalofa faapitoa lava. Lea ua ou mateia atua le ao o Lupesina, talofa i lau afioga i le faletua, le ao o Lupesina Ula Heather. Ia, sao, lea ua ou toe manatua nei, ina ua ou vaavaai atu i le suafa. Talofa atu i lau afioga i le faletua, le ao Lupesina Heather, ia, manuia lava foi galuega o lenei aso ma le faaiuga o le vaiaso, ia aemaise foi le agai atu i le Sapati i le aso a taeao. Faatalofa faapitoa lava i lou uso, Lolesio Mika Reupena. Talofa brother, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai i le ta polokalame mai Brisbane i Ausetalia. Lolesio Mika, ia po o le susuga foi ia Reupena. E fai mai loa le sio, e la te fetaui loa ma ma e foi ma limogi, ia maua loa ma le iuga o limogi. E o le faiga mea, iuga lelei, aoai lelei ia faapoto ai lona mafaufau, ina ia faamatua lona mafaufau, faatagata matua lona mafaufau. Aua o le mea lea e i ai i le taimi lenei, o le matua tigipoo le fai ia faatamaitiiti i le ala, ma tala e faalealea i le matagi, e atagia mai ai le vaivai tele. Sport Breezy sau e usu mai se tapese se i saili se avanoa. Ia, tatou te talanoa ai foi ma se tasi paaga totino a le tatou Radio Samoa ma le Tanoava, le fetalaiga ia Togisia Pio William, Pio Wilson, o le pule lena o le tatou fale taavale, le Omega Cars. So I woke up early morning, decided to start my day. Feeling good inside, so I'm walking with a smile upon my face. See, things just seem to be going well. Today must be my day. I had no worries, not one at all, that words cannot explain. It's gonna be a good day after all. Hey, hey. Started off on the other side, but it turned out to be just fine. It's gonna be a good day after all. I wish this day would never end, but tomorrow we'll try again. Said a day of no more trying. Said a day of no more fears. And a day of no more crying. To a day of no more tears. That I can't forget those rainy days that made it what it is. Said it got me breathing through the day, and all I can say is this. It's gonna be a good day after all. Hey, hey. Started off on the other side, but it turned out to be just fine. It's gonna be a good day after all. I wish this day would never end, but tomorrow we'll try again. Yeah, yeah. Some say them try to hold me down, down. But me not let them, cause me gon' head and continue walking proud, proud. And if you feel me gon' head and round, round. That's the way we have to get down. Said I can't forget those rainy days that made it what it is. Said it got me breezing through the day, and all I can say is this. It's gonna be a good day. It's gonna be a good day after all. Hey, hey. Started off on the other side, but it turned out to be just fine. It's gonna be a good day. It's gonna be a good day after all. Hey, hey. I wish today would never end, but tomorrow we'll try again. It's gonna be a good day. Hey, hey. Yes, Sport Breezy, it's going to be a good and a fine day. Alofi le mu ai foi le faafofoga tapuai a le atunuu i lenei aoauli o le Aso Toonai. Ia, ma le tanoaava e te maua ai le sao. O le maua se tatou fesootaiga ma le fetalaiga ia Togisia Pio Wilson, Ia, e mafai ona e valaau i ai i le latou tuatusi, o i le latou telefoni 277 5812, 277 5812. E oo foi i le susuga ia Junior Sanele mai le Omega Cars, o le mea lava lena e tasi e le o maua. Ae agai ai i le latou lotoa 200 Cavendish Drive i Papatoetoe i Manukau. Faatalofa faapitoa i le tuafafine ia Ruta Iosefa, ia faapea foi ia le tamaitai o Fuatino, Tavita Sui Faatau mai Sydney, Australia, ia faapena foi lou faletua ma le nofo a alo, faafetai le mafuta mai, aemaise le susuga i le alii faifeau. Toa McCarthy, ia, po o Toa Michael McCarthy, faafetai atu i lau susuga Pastor mo le mafuta mai foi ma le tautua mai, ia, aemaise foi i le tatalo mai i le tatou polokalame. O Fie, pei lava se koga lau vaavaai atu i ai. Ah, Vehi Kite. Ia, faapena foi Gideon Pesania, talofa, malo le soifua manuia. E sese uma lava igoa o tagata ma latou sikaili ma mea ia. Ah, Tapu pa, Puega, ia faapea foi Sunshine, ia ma le tamaitai o Sateki. Piutau Togi, ia malo le soifua manuia. O Lock Murray, talofa lava malo le soifua manuia. Ou te le iloa po o le a le le gagana lea e faaaoga mai i le vaega lea. Eseta Tagomoa, talofa malo le soifua manuia. Ia, se i poloka atu ia nai mea ia, ia le aualii ia. Eseta Tagomoa, talofa lava. Iosefatu a Aifou, talofa lava, malo le soifua manuia. O Taiono, talofa Taiono, Faiumu, ma po o Fainuu foi, ia, Tuilagi Auia, malo le soifua manuia, faafetai. Ia, like and share our program. Ua le maua ia le tatou fesootaiga ma Togisia mai le tatou Omega Cars, ia le afaina e mafai ona e valaau i ai i le latou ofisa 227 5812, 227 5812. Ona oo mai lea o lau talanoa i le a foi i le tala lea se i ou toe avatu lava leaga e mataga ia faamanatu pea i le Atua, i le atunuu uiga o tagata nei. Aemaise lava le tama lea o Limogi. O lona le faaaloalo i le atunuu ma ana upu e lalafo i tagata, ia lea la foi ua faalogologo mai, e leai ma se isi e toe ano atu i ai ma ava pe faaaloalo i ai. Ua pei lava o le isi tamaitiiti tafaovale lele, lena, afai o le mea lena e te manatu ai tau maualaloina ma faamaasiasi tagata ma o latou tofiga ma faufau e fao. Ioe. That can result in terms of treason. Tusa pe le o faaaogaina ai ni auupega. O auupega o upu mataga e lalafo ma tau mamaina ai le tofi o le afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Toe faamanatu ai ia te oe upu a le tamaitiiti lea. Talofa e i le itumalo o Faleata le 3, tulou, tulou, tulou lava. Taulagi ma mamalu o le itumalo. Na lou talanoa o le Faleata maoioi auliuli lenei, nei talanoa atu. A o le mea lea e fai e le tamaitiiti lea, fai mai lana tala, oka oka e se mataga, ae ou te ata ai. Ua iloa ai, mea o na o le mea o le tinipo'o ua leai se faiai. Ua le iloa mafaufau i se mea lelei. Po o le a ma le a, e tatau ona ia manatu i le tagata o lo o seei i le nofoa ma le mea ua oo nei i ai. Fai mai lana tala i lana faatalanoaga ma le auvale lele i Sydney mea o tamaiti o le aoga faataitai a Tuilaepa. Fai mai, O se tasi lenei o tatou manulauti a le HRPP lea ua tatou ausia nei. Ioe. Sa tatou tatalo ina ia matuai malepe le FAST ae le i uma le latou uluai paeaiga. Faalogo i tala. Sa latou tatalo, lea sa tatou tatalo ia matua malepe le FAST ae le i uma le paeaiga. Lea la, a lea ua malepe, lea ua tatou ausia le vaega o le tatou manulauti. Lea ua matua malepe. Oka oka e. Toe sau ai loa laia lea i tua ma le isi ana tala. Ia, faaali mai la ia o le fiafia i le pati. Aise, faaali mai le fiafia i le pati. Tainoino e. Ah. Lea foi la ou toe faamanatua atua le tala a Tuilaepa na fai. Fiame ma Laauli, outou la le Malo lena le. Ane laia le fai le Malo, o le a matou lalago atu le 100 po o le 500%, ae e faalogo i upu e tautala ai le tamaitiiti lea. Ioe. Faalogo i upu e tautala ai, mea ua leva ona tatalo ina ia taunuu se tasi lea o manulauti. O lona uiga, ua tau manino mai i o le tatalo i le faufauga ina ia malepe se mea lelei. A o ai lea e tatalo i ai? Ia lena, ua ou fai atu. Ua matua fuli le tiapolo e ai fai ai o le alii lea. Auā foi o lea ua salalo, alu atu i faalou le magā, auā na te iloa lelei, e le toe foi mai ma Tuilaepa e agavaa e toe tauva i le isi faiga palota lea o lo o luma nei, po o se snap election, po o se faa, po o se palota faatopetope, ia po o le palota o le 2026. A ua faamaonia soligatulafono. Ah. Faamaonia soligatulafono. Lea la lea ou te fai atu ai Samoa, aua ne i taitaiseseina lou mafaufau. Na o le alofa atu ona o le tulaga ua i ai i tatou i le taimi lenei, na o le tatou nofonofo ma tilotilo atu. Mea uma lava ia lea e fai e tagata nei. Ia manatua la, come the day e lau ai le uga o le mataupu a le Afioga i le Fofoga Fetalai, ae sau e malo, o le a la le mea e fai? O le fesili lava lena. Ona ma loa lea o le koke. Ona pei loa e feoai ma masagia, ua ulagia. O fea savali nei ai ina le, ua valovaloia e iao. O le au faikau fuamoa ia, ae le i fofoa fuamoa o le koa. Aua foi e i ai le taimi e le tuufua ai le matuamoa ae tuufua le koa. Ia, falikali mai lau vaega o Tapu ma watching you from Melbourne, le Ataua, kalie mai Amelia ma Fuatino ma Ruta ma Erolini. Ah. Mai ui, ua ka kei foi la ka faalogo atu e. Ai a o koa le alii lea o Savea e ua tuufua ae le tuufua ia, ia foi ia, ia matuamoa e pei ona masani ai. O le a tatou o i le a foi, oi leai, lea e le i oo le taimi o tatou talafou i Vaifanua. Alo Helen, ia, outou uma o lo o mafuta mai. Fugalevao West, talofa lava. O Taiono Fainuu, talofa malo le soifua manuia. Carmen Varela, Eseese lava igoa o Samoa ia ua felelei mai i luga i i. Helen Autagavaia, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi o le le sao, le soaai ia Maiava, talofa lava Maiava, malo le soifua manuia, ia, faapea foi ia le tamaitai o Naisiga. Oh, ia lelei. Tatou atu i le mataupu lea. Ia, ona tatou faaauau ai lea o le... A, o lea ua pigi filipino mea ia ua feosoi mai luga o le tatou. Alo, o Fetutasi. Alo le soifua manuia. O le lea e valaau mai tagata faamolemole lava Savea po o fea le mea lena e fai ai le papakiu a foi lele a Tiatia. O lea, o le matua matautia le matagofie o le boneless chicken, ia aemaise le mulipipi sau ai ma le sosisi, sau ai le salaki, ia ma le potato salad, aemaise la o le matagofie o le kale mamoe. Matagofie, faafetai tele lava Tiatia, ia faapena foi ia lo outou aiga, aemaise ia lou alo sa momoli mai le taumafataga matagofie. Ioe. O le numera 35 Collect Road i ina i Otara. Ia, o lo o faatau ai $20 le tau, ae o le matua tele lava ou vaavaai atu i le plate lea. Ia, o le plate lea e ai ai le failele ma tamaiti e toafa. Faafetai tele Tiatia i lou agalelei ma le faaaloalo foi maualuga ua momoli mai ai le taumafataga. 35 Collect Road i Otara. A o lea foi e oso le papakiu a le fetalaiga ia Asiata. Ae le ou te le o mailoa la po o fea le mea lea e valaau mai tagata mai tau o le matua manaia foi o le papakiu a lau tama lea e fai i. Ae ou te le iloa po o fea le tuatusi. Ia, o le mea lava e te iloa e maua ai le a foi le ia le taumafataga lelei i le aso. Ia o lena. O Siivale Pasesa, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, le gata foi lena o tamaitai o Sunshine. Malo faafetai Amosa. Ia, o le a tatou o e ta le pese lea. Ia, sosoo ai ma tatou talafou i Vaifanua i le gagana Peretania. Taina le pese lea mo i latou uma lava o tamaitai Samoa o lea e valaau mai, fai mai, se faamanuia mai ai le faaipoipoga lea e fai nei. E lua faaipoipoga a tamaitai Samoa, fai atu text mai le igoa. Ioe, o le pese lea a Savea, o le pese o le faaipoipoga. Faamanuia atu ai i aiga fou uma tamaitai. Ke fiu e kami solo ma e alu i Amerika ma e alu i fea, e te foi mai lava e la lelei pea tamaitai Samoa. Manuia outou aso fiafia faamauina ai i lenei aso, ia, ma aiga fou ia fua le niu. Sa ou faatali i ai Ua lagona lou fiafia Aua ua ta faatasia Ua tuu lou loto atoa O oe o le la o Samoa O lou alofa mo oe e le uma E tumau pea seia oo i le iuga O oe ma au ua tasi O lo silasila mai le lagi Le lalelei oe o Samoa Ua naunau i ai lou loto atoa Lou ola ma lou tumau pea oe i lo'u agaga. E oo i le gataaga. Ua tuu lo'u loto atoa, o oe o le la o Samoa. O lo'u alofa mo oe e le uma, e tumau pea seia oo i le iuga. O oe ma a'u ua tasi, o lo silasila mai le lagi, le lalelei oe o Samoa, ua naunau i ai lo'u loto atoa. Na o oe, na o oe, e lalelei, lalelei. Na o oe e lalelei. O mamafatū ni aitalafu i lou mafaufau. Afai e i ai sou falemotu, valaau mai loa Api o le Finance Direct Limited e maua ai le fesoasoani e kilia ai au aitalafu ma toe faafoi mai lou fiafia. E mafai ona fesoasoani atu e toe faatulaga le faaaogaina o au tupe. Valaau mai loa Api o le Finance Direct Limited i le 022 0844 533. 022 0844 533. E filemu ai lou mafaufau. O le Ardas Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Ardas Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Ardas Travel. O le auaunaga a le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited e tautua mo le vaaia lelei o lau sa, Warrant of Fitness, Insurance, Wins Quotes, taavale o lo o on hold, ma taavale ua le o toe talia i luga o le auala. Tasi lava le fale inisinia e maua uma ai so o se fesoasoani i le tuatusi 129 Station Road o Tāhuhu. Telefoni 259 9955 259 9955. Le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited. Oceania Career Academy, Sauni! Hi! Ka ko oe kau le kaua, he fai e mawhai, auā se lumangai manuia! Afai e saili se laasaga fou mo oe, aua loa e te nofoai. O le OCA e aotauina ai oe i matata eseese, maua vasega faufale, vali fale, palasa ma le soifua maloloina. O lenei avanoa e agavaa ai tagata nofo mau ma sitiseni Niu Sila o lo o alaala i Aukilani. Lesitala nei loa i le OCA i le go.oca.nz/apply po le vili mai i le 0800 622 871. 0800 622 871. E le ogatasi pea le futia ma le umele. E mafai ona tulai mai faalavelave faafuasei e pei o se maliu, se pili e le i mafaufauina, po o se mataupu e aafia ai lou aiga. Afai la e i ai sou falemotu ma ua moomia se fesoasoani tau tupe, valaau mai loa Api o le Finance Direct Limited i le 022 0844 533, 022 0844 533. E soalaupule ai ou manaoga tau tupe. Ua i ai nei le lala o le Bluebird Lumber and Hardware i Magele, auā faatau mo lou aiga i Samoa. E mafai ona fai uma ai oka o oloa faufale, pusa aisa, o gaumu, TV, moega, seti nofoa ma le tele o oloa eseese. O faatau uma e mafai ona totogi i le tatou ofisa i Magele, ae piki i faleoloa o le Bluebird i Apia, Vaitele po o Salelologa. Valaau loa le 021 56 33 44, 021 56 33 44, pe imeli le info@tlmarketing.co.nz mo nisi faamatalaga. O faapitoa nei a le Thai Pink Supermarket i Henderson mai le aso 7 e oo i le aso 13 Aperila mo ana VIPs. 99 sene mo fala ʻaina suamalie, taga aniani 10 kilo, $3.99 sene. E i ai aiaiga faapitoa. Maua lau 200 points i le taseni faguvai o le H Bay Water po o le 1 lita o le fagususu o le Anchor. Le Thai Pink Supermarket i le 203 Lincoln Road i Henderson. Afio mai loa. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. E faatalofa atu Samoa i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. O te valaaulia i le ava ma le faaaloalo, oe ma lou aiga, tou te susū ma afifio mai tatou fai sauniga i lenei sauniga faapitoa ua faaigoaina o lou aiga i le tafu'e o le Satauro. O a faafitauli ma faigata o lo o feagai ma lou aiga, aua ne i faatuai ma misia lenei avanoa taua mo le fofo o nei faafitauli. O lenei sauniga o le Aso Maliu, Aso Faraile, aso 18 o Aperila, i le 5 i le afiafi, o lau Universal Church, 13 Lempie Drive, Manukau. In this update, more than 1,000 people have made a chain around Nelson Hospital today to demand funding for better care. Nelson residents have gone hand in hand with members of the nurses' organisation and other unions. They're appealing to the government for more funding and a commitment to building a new hospital so care can improve. NZ Nurses Organisation delegate Amanda Field says it was a buzzing atmosphere and they had a huge turnout. Not sure how many people came, but it would have been, I mean, it was definitely over 1,000 people, maybe closer to 2 or even 3. Auckland's second full rail closure of the year has begun. Upgrades and renewal projects across the network are taking place for the next 16 days to prepare services for next year's City Rail Link opening. Replacement buses will be operating during the period. Kiwi Rail Chief Planning and Asset Development Officer Dave Gordon says there's a lot of work to get through, but they will reopen on the 27th. If we have to leave some stuff behind because we can't meet the program, we'll do it in the next block of line. We won't penalise being open on the day. Passionate racing fans have packed in by the lake for the Supercars Taupo Super 440. A predicted 60,000 people have poured in to watch the event. After a profitable first hosting of the event last year, Mayor David Trewavas loves seeing the support for the supercars in town. You got 24 of the best teams in Australasia, that's for sure, and they're pretty fast, these vehicles, and I know there's a few firm favourites out there with the crowds, and they really get behind their team. Asian destinations are appealing to Kiwis these school holidays, which kick off today. House of Travel has seen a 130% year-on-year increase in bookings to Hanoi in Vietnam. Bali bookings have risen by 32%, and those to Tokyo are up 11%. CEO Dave Coombs says Kiwi families are becoming more adventurous. And looking for something a little bit sort of out of their ordinary. And secondly, there's much better bang for buck in some of these Asian destinations as well. That's news. In sport, who will replace Peter Burling as Team New Zealand skipper? It comes after the three-time America's Cup winner and the syndicate failed to reach agreement on a new contract. Sailing commentator Peter Lester says Aussie helmsman Nathan Outteridge is someone who could earn a promotion. Remember, there are two helmsmen on these AC75s. That signing that they did with Outteridge for Barcelona at the last Cup, now Nathan Outteridge becomes an absolute key player. The coach of the Blues women, Willie Walker, believes Super Rugby Aupiki key players need to be fully professional. His captain, Maya Roos, claims the competition is unsustainable, given players have other jobs they work at the start of each week before joining the squad for training on Thursday. The final is tonight between the Blues and Matatū at Eden Park. That's sport. I'm Sandy Hodge. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. I never, never, never find me a girl who love me the way that you do. 'Cause you shama-lama, lama, ding dong, baby. You put the ooh, mama, into my smile jar. Hey, that is why, that is why, that is why, that is why you are my sugar baby. You put the shama-lama, baby, ding dong. Hey, you put the ooh, mama, oh, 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 that into my smile jar. That is why, that is why, that is why, that is why you are my sugar baby. And I love this love we share. It's stronger than the others. No one else can compare. Stronger than the highest mountain and the deepest sea. Hey, you put the shama-lama, baby, lama, ding dong. Hey, you put the ooh, mama, oh, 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 back into my smile jar. Hey, hey, that is why, that is why, that is why, that is why you are my sugar lady. Shama-lama, baby, ding dong. Hey, shama-lama, baby, ding dong. Hey, and I love this love we share. It's stronger than the others. No one else can compare. Stronger than the highest mountain and the deepest sea. Hey, you put the shama-lama, baby, lama, ding dong. Hey, you put the ooh, mama, oh, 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 back into my smile jar. Hey, hey, that is why, that is why, that is why, that is why you are my sugar lady. Shama-lama, baby, ding dong. Ia lena faafiafiaga sui fifiloi o le aoauli o le Aso Toonai i le tanoa e te maua ai le sa'o ma le iā taua savea. E lenei foi aoauli o le Aso Toonai, aso 12 o le masina o Aperila 2025. E manaia e fai ma faamanatu ia te oe. Ke ua galo ia oe le aso le fai mau mea na e fai. Ae faatalofa atu ia i latou uma lava o le au avataavale. Mana ua outou silasila outou faafofoga nei i tala ia i Vaifanua. Tele ia vaega eseese o Aukilani o lo ua faagasolo i ai ia le faiga o auala. Ma o le ala foi la lena e le o malolo ai e oo atu lava i le aso 30 o le masina lenei o Aperila, o lo o faatino pea galuega e le gata i le taulaga faatau i Aukilani, ae faapena foi ma gaala ia i motorways ia o lo o poloka ai le tele o femalagaaiga. Ia, a o lo o aumaia le fautuaga mai le Auckland Transport ina ia lapataia ai ia le atunuu. Ia vaai auala alo, a. Faatalofa ia te oe le avetaavale i luga o le auala i le taimi lenei. Faamoemoe, ia o toafimalie ia lou manatu ina ia alu i le saosaoa faatulagaina. Sa outou faafofoga foi i le aso ananafi, a o matalanoa foi ma le afioga i le alii Satini, le malu o le Malo, le susuga ia Tumanuvao Siki Ah Shu, ina ia lapataia le atunuu. Tele taavale lavevea, tele le au onana ma feoai onana, ia ma le saosaoa lava lea o lo ua le faatapulaaina le lapataiga e tuu atu i tagata la e i ai au mea o faailoilo i le auala. A fai mai e 30 kilomita i le itula le saosao o lau taavale e te alu ai, ae e te fagafaga ifo i luga o le 50. Le ala la lena e taua ai tele ia lapataiga o lo o aumai e le polokalame lena o oe ma le Tulafono. But then, it is common sense. It is common sense. E le gata mo le puipui o oe, o le, o le fuafuaga faatatau e sao. La e te iloa le saosao, ae e iloa foi le taimi e matua leaga ai le tala o le tau. A la e tuu mai ia le sign ma le faailoilo, 100 kilometers per hour. Lea ua iloa ua leaga, maseesee le auala mamafa timuga. I te le tau tutū la i le saosao o le 100 kilomita le itula, ae fai lou mafaufau. A ia. Ia, e fuafua faatatau lou mafaufau. Ina ia, ia saogalemu oe, saogalemu foi ma le isi tagata la e faaaogaina ia le auala. Talofa e. Ia, Tasileta, talofa malo le soifua manuia. Faapea foi Leiataua Teomatavui Percy Kelso, talofa lava uso, malo le soifua manuia, o lo o maimoa mai Salt Lake City, Utah. O le taeao nei, ia na faamavae atu ai ina ua toe taliu le uto ma tuumuli ma foi atu i Salt Lake City, Utah. Ia, le faigamalaga mamalu a le Afioga i le Alii a Polofesa po o le Alii Fomai foi ia Tofa Namulau'ulu Doctor Tavana ma lona faletua ua toe taliu atu i Salt Lake City, Utah, o lo o faamautu ai, ia ma avea ai o se alii polofesa faiaoga i le Universite Brigham Young University in Provo Campus. Ia faatalofa atu a Leiataua Teomatavui Percy Kelso ia te oe le uso, lau susuga le Leiataua, faamoemoe o lo o manuia oe ma o tatou aiga o lo o outou alaala ma nopiai foi i Amerika, po o fea lava le Setete o Amerika o lo o outou faalogologo mai ai, faapena foi le tatou tuafafine Aunty Sina, pei ia o Las Vegas lena ua agai i ai Aunty Sina, Aunty Malama ma le fanau, ia, ma outou uma lava o le uso ia Masei, Te Umatavui Masei, ia, ma le faletua foi ia Susi, ia, ma i latou e toatele o le tatou aiga, le susuga ia Leiataua Jeffrey, ia, faapea foi ia le susuga ia Dennis Utupo. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame ma le faamoemoe, ia, o lo o manuia foi outou, tatou tinā foi i Hawaii, le tinā ia Aunty Afamasaga, Aunty Faalavelave Afamasaga Poelaulu, ia ma le tuafafine ia Yvonne. Ia, aemaise foi Gideon Gideon, talofa lava Gideon, o Fetutasi Fagalemisa, alo le soifua manuia, ia faapea foi Fotino, ia ma le tama o Ponsonby Iakopo. Talofa Ponsonby, malo le soifua manuia i lenei foi vaega o le tuatua. O e toatele le au Filipino ma le au Vietnam le feosoi mai luga o Filia Tea. Talofa lava, malo le soifua manuia, ia faapea foi ia Agaletoa Fonoti Tupai Tavai. Faatalofa atu i le uso ia Tapuai Paogo ma le faletua, ia le nofo alo ma le aiga alii i Wellington. Alo le mafuta mai le auaunaga ma le tautua a le Radio Samoa, aemaise foi o le tatou polokalame a le susuga ia Seumanu. Faapea foi le tamaitai o Sunshine. Falefitu Vanderhoff, talofa lava, watching you from California. Talofa o le ma le toatele lava outou. O le a tatou see mai laia lea. O le aso Lulu o le vaiaso fou, ia, o le a faafofoga ai Samoa, o lea ua uma ona fesootai mai ia le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Taitaifono o le Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Samoa, le NPF, Samoa National Provident Fund, le Taitaifono le Susuga i le Papaliitele Panoa Tavita Moala. Ioe, i se avanoa e fai ai se matala, se i tali atu i faasalalauga sese o lo o faia nei e isi aufaipolokalame, aemaise lava i le Itu Agai, le HRPP, ma le latou tuuaiga e uiga i le Ekalesia Aso Fitu Tutoatasi. Le a lava le mea ua outou matuai sa'i ai ma outou. O le mea lea ou te iloa nei, ua leva ona malamalama tagata i le faamalamalamaina e le susuga i le Papalii tele o faiga faavae ma Tulafono. Lea na outou silasila ai, a le NPF. Pe o se lotu, po o se pisinisi, po o ai lava, e agavaa lava le Ekalesia o se faalapotopotoga e faia le latou application po o se latou nonogatupe. E leai se Tulafono e mafai ai ona taofia. O faiga faavae na, e mafai ona fai atu le nonogatupe a tagata faisaofaga, fai nonogatupe a pisinisi, fai nonogatupe i lalo o le faamalu o le investment group. Ioe. Lea foi la ua uma ona silasila le Komiti ma le aufaigaluega i alagatupe aemaise o meatotino o aseta a le Ekalesia e silia atu i le $35 miliona tala ua agavaa ai. E tele atu a latou aseta e kava ai le aitalafu, na o le 13 miliona. Ae a vaavaai foi i ai i le matautia o le malolosi o le Ekalesia ma ana tupe maua, lea o lo o fai ai le a foi le loan payment e tai latalata i le $80,000 i le $90,000 tala i le masina. So in other words, NPF had already looked into the profile and also the capacity of the church of our sixth stack, the capacity to be able to service the loan. Ma vaavaai atu, oka, oka, le tele o tupe a le Ekalesia e maua mai, e mafai ai ona toe totogi atu lena peimeni i le masina. Oka, oka, o le matautia. O lona uiga e uma le tausaga e tasi, afai la e 90,000 i le tausaga, o e 90,000 i le masina, ia o lona uiga ua latalata i le miliona tala o le aitalafu ua uma ona totogi, e uma le tausaga e tasi ua uma ona totogi. O le mea la lena ou te matuai ofo ai i isi tagata ia e faia latou polokalame ma latou suesue vale i le aiatatau a le Ekalesia. Ioe. E fai ai le latou nonogatupe. A o le mea ua oo i ai, e le faapea o le mumusu o le NPF po o le NPF e faalauiloa se mea, a o lalo o le Tulafono, e leai se mea o le a fesiligia ai fua, o la e o lo o lelei ma e le o solia se Tulafono. O le suesue vale lea is an invasion of privacy on the confidentiality of the information. Ah. O le upu sao lena e fai. O le suesue vale, o le loto vale ma le loto leaga. E leai se mea o le a tali mai ai fua. O mea ia e taoto i le va o le Tulafono ma faamatalaga puipuia i le na o le va o le NPF ma le itutino o lea na fai le latou loan. Ae soia, ioe. E tiga ona fai mai le Taitaifono, this is private conversation, private information and confidential between the two parties. O le a la le isi mea, what part of no don't you understand? Ah, o le matua matautia lava. Ah, o Kapisi Kuma, ia vai, le ua amata ona feosoi mai ma Inikia i luga i ai o mea lau vaega ia o Fuatino ma mai foi ma o Talofa Fale Seinafo lava, ia talofa ma le uso ia Natapu, Luaiva Natapu, faatalofa atu sister. Ia faafetai foi mo le faaaloalo ae faafetai foi le mafuta mai Brisbane i lenei aoauli. Alofa atu mo oe le tuafafine Fale, ia faapea foi Luaiva Natapu ia ma si olua aiga. O le o mea la lea lau vaega ia o Fuatino ma Amelia, ia faapea foi ia Erolini, lea ua invite ma Sunshine, lea ua sausoli ai i luga ma Vietnam ma Inikia i luga o le tatou polokalame, ia na e manaia foi e tele ai tatou fuainumera. Ia, o le tala la lena e look forward i ai le atunuu i le Aso Lulu a sau nei, o le afio mai ai le susuga i le Papalii, susu mai i totonu o le tatou ofisa lenei. A uma le Aso Lulu lena, ia tatou toe spa foi ma Papalii i le Aso Toonai i le Tanoava, ia, ma le faanaunautaiga o le a taitai atu i ai ia le soifua ma le ola o le atunuu. Se i tatou faalogologo la, aua e eseese foi tagata latou ma latou ma auala e faia ai ia faatalanoaga faapenei, ina ia matuai manino au o fala i le taua tele o le silafia e le atunuu o mea e taofiofia ona o lalo o le Tulafono. These are private information, confidentiality between the two parties. Ia le faapea la o le suesuevale, ae o la e te iloa le mea e le tatau ona oo i ai lau fesili. Faatalofa atu Seve e Pelulele, ia faapea foi le matai ia Nova Aiono. Fai mai talofa e. Alofa atu ia manatua lava Sipusi, ia ma Tama o Sosa, Faatoia, ia pe a auala atu i Tapuatota, talofa e, rest in peace, Caddy, ia o isi o paaga ma uo a le susuga ia Tuilaepa Ae ma le Malo, Miss Pusi Paito Maleifi Patu Mataia. Talofa e, ia, ona ua valaau i ai le Atua ma faamanava foi galuega a le uso i le lalolagi nei. Ia, tasi la lena vaega tatou te tulimatai foi i ai i lea vaiaso fou. O le vaiaso na se i mavae atu nei, sa ou faitau ai laia lea i le molimau a le tamaitai Niu Sila, o se loia lauiloa tele sa galue mo le ofisa o le Facebook page i Niu Sila nei. Le tamaitai o Miss Sarah Wynne Williams, born and raised in New Zealand, a very prominent lawyer. A o lea la ua nofo nei i Amerika. Sa galue i le tofiga ua faaigoaina o le Public Director for Policy for the Facebook Company. I lalo o le taitaiga a le tamaloa lea e ona ia le Facebook o Mark Zuckerberg. O le mea la lea ua tulai mai nei, ua maua i suesuega a le Senate ma le Maota o le Konekaresi a Amerika, ina ua faatulai le tamaitai lea e faia lana molimau matautia e uiga i le faatauina atu e le Facebook, Facebook page po o le Facebook company o faamatalaga faalilolilo secret documents for the protection of the national security of the United States of America. Faatau atu i le tamaloa o President Xi Jinping o Saina, o Saina Komunisi. O lo o faagasolo pea la le suesuega lena, ae a e matamata ma e malamalama i fesili o lo o tuu ai nei e le Maota o Sanate, pe ua e vaavaai foi lele le fono le, le fono o Tutuila ma Manua i maota uma e lua pe a ona tuufesili ia nisi o le aufaigaluega a le Malo i ni tofiga fou po o ni, po o ni faafitauli e tulai mai. Faapena uma la le mea lea o lo o faagasolo nei i le tamaitai loia lea mai Niu Sila. O ia lea e tau o le whistle blower na muamua lava i ona faamatalaina i le Secret Service ma le FBI, lea la ua aumai loa i luma o le Maota o Senate ma le Konekalesi, sole ae le foi ai i tua. E le solomuli ai le molimau, e ui ina ua tau faafefe i ai ia le kamupani o le, o le Facebook Company, o le kamupani o fesootaiga lea o le api o foliga. Mai loa ai loa i i, e leai lava se faamatalaga e uiga i se tagata o malu i luga o le Facebook. Leai ma se mea. A fia tagofi so o se faamatalaga, so o se tusitusiga, faapolokiki, faasolitulafono, taufaaleaga, o upu ma suā ma le gagana e faaaoga, o la e susulu faapenei uma i ai le malamalama o le Facebook ma tagata ia e nonofo ai i luga i i, latou te tilotilo mai loa uma lava. So no information is ever going to be a private information pertaining to you. Everything has been watched. Every data has been read. So you think you can hide? Do you think you can hide? No, you can't. Le ala lena na ala ai ona ou matuai Inkalesi ma nanau i ai ou taliga ma lou mafaufau ina ua tula'i mai le tamaitai lea. O ia o se tamaitai loia, a o se tamaitai malamalama lelei i le technology ma tekinolosi ma mataupu faapenei o fesootaiga i luga o upega tafailagi. Ua uma ona faataoto lelei le data. Lona uiga o lena mea o le data pei o se vaega e store uma i ai faamatalaga e oo lava i ata o le mea e feminoiai ai ma fetaaloloai ai le tagata, a o lea ua ua mau i luga i i i le data lea ma i latou ia e nonofo e vaavaai i fesootaiga ia o lo o feaveai i luga o uaea ia o fesootaiga. Nothing is secret anymore. Ioe. Le ala la lena, o lea ua uma ona aumai e le tamaitai, ma faamatala e le tamaitai, i latou ia o lo o faia le mea lea, ma o latou foi ia i totonu i lalo o le kamupani a le tagata lenei o Mark Zuckerberg e ona ia le Facebook company ma isi fesootaiga, ua latou malamalama lelei i soligatulafono lea o lo o fai nei, ae o lo o aoga foi e faatu ai le pisinisi i le va o le tagata lenei o le pule o le, o le Facebook company ma le vaega o le Malo o Saina Komunisi, Chinese Communist Party. 18 piliona le tau ma tupe e maua mai e le tagata lenei o Mark Zuckerberg i fesootaiga ia ua latou ave nana ai ia mea faalilolilo mo le puipuiga o le saogalemu o tagata lautele uma o Amerika, and it is a dangerous matter. Na la ua iloa uma lava e Saina. Lea foi la o le tu'i fesili lea ua tu'i fesili ai nei e le Maota o Senate. Pei o le mea foi lele le te vaavaai ai a tu'i fesili nei e Tuaolo ma toeaiina foi lele o Muagututia, ia, ma i latou o Soliai faapena foi pe a latou tu'i tagata, ioe, tu'i fesili ia tagata ia e aumai i luma e faatalanoa ma fesiligia. A o le a la le mea ua, o le a le mea a oe lea na fai i le vaa? Oi e ke masani ia Papalii. Mai i o le matou aiga. Oi, ke lo aiga ma Papalii na e sau laia lea fai le mea e ave ai le vaa lea i o, a o le a lau galuega lea e fai i le Malo. Remember those times? They're just memories of what, you know, the process, o le auala e tuufesili ai e le Maota o Sui, ia ma le Maota o Konekaresi, ia tagata faigaluega sa i ai. A ta'u la oe faapea o le policy director, the public director of policy, o lona uiga o le faatonusili lea o Tulafono e fausia mo tagata lautele ina ia puipuia ai le faaaogaina o le Facebook company. E matautia. Ua leai lava la se isi e toe sefe o lau tala e oo i le tatou polokalame lenei. So o se polokalame ua uma ona faamaumauina. So it's just a matter of channeling and seeing the right person to be contacted and be reported to. Mea uma lava e faatino i so o se polokalame, i so o se ala o fesootaiga. Po o le leitio, po o le televise, po o luga o le internet, upega tafailagi, social media, even your texts and your phone calls. Ea, e matautia a ea. Ea lena, mo ave taavale uma o lo o i luga o le alatele i le taimi lenei. Alofa atu mo outou. Pese lea mo outou. Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Yeah. No for au le vale po mafaufauga na se vosa matala lona manogi sasala famalua i o le agaga. No for au le vale po mafaufau atu manatunatu lou nei naunau atu. Pologona lou fatu o lou nei alofa e moe e manatunatu. Tusa lava pe e maua i fomanu pe fafati mai foi le tele o galu. Ala foi matimu a te faamalumalu ia te oe matausi lou malu. Do you really wanna love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Yeah, she a belly like Medusa, a queen like Toria. She ain't got keys like Alicia, a queen with a heart like Elise, a beauty but no beast. I want a love story like Just and Woody. I ain't about no booty, so tell 'em what's goody. Never about no cash money ting, cause love is never for hire. Intellectual beauty's what I desire. Flyer than Mariah, tell 'em no capping, cause I'ma go hard in the stars like a cannon. Rapping and we winning, we singing and we dancing, switching and we moving like a fighter, no phantom. Baby, we'll be living in the mansion. No for au le vale po mafaufau. Maluega o Puese, a o mago folasa, sa sa akingo manguaka, le ise kasinga ke faaluega ua gao oe le uagaga, paupau ai o le pea, whaakau whaakangaka, ma le alofa e le fesigia, ma le kaga e mafiafia, ke alofa ia oe lautia, saula ia lau pele, fiafia. Nofo au le vale po, mafaufauga na o se vosa matala lona manogi sasala famalua i o le agaga. Nofo au le vale po, mafaufau atu manatunatu lou nei naunau atu. Pologona lou fatu o lou nei alofa e moe e manatunatu. Tusa lava pe mauga i fomanu, e fafati mai foi le tele o galu. Ala foi matimu o te whamalumalu, ia te oi matausi longa malu. Do you need me? Do you really wanna love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Yeah, tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Yeah. O sky mi ke moe moe au aka, mafaufau ia kakala, o fesili fai falo ia kau sasi a koe a kala, o ki manga o ka whakasi, o kau ngai mamarama, o ka sasi ngei o langa, o me kupu, e so so poi le vasa, ia, kau ngai mangaku a, ka ke manga o foi le ufi, e fefe le papa, la ngai kele anganga whalavelave, ngei afe se akua o le ala, e kau au oe le kausala, o ka maiki whai popo a ia. Ua saogi e amo le faga. Nofo au le vale po, mafaufauga na o se vosa matala lona manogi sasala famalua i o le agaga. Nofo au le vale po, mafaufau atu manatunatu lou nei naunau atu. Pologona lou fatu o lou nei alofa e moe e manatunatu. Tusa lava pe mauga i fomanu, e fafati mai foi le tele o galu. Ala foi matimu o te whamalumalu, ia te oi matausi longa malu. Do you need me? Do you really wanna love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Yeah, tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Tell me, baby, that you need me. Do you really wanna love me? Yeah. Radio Samoa. Ua i ai nei le lala o le Bluebird Lumber and Hardware i Māngere, auā faatau mo lou aiga i Samoa. E mafai ona fai uma ai oka o oloa faufale, pusa aisa, o gaumu, TV, moega, seti nofoa ma le tele o oloa eseese. O faatau uma e mafai ona totogi i le tatou ofisa i Māngere, ae piki i faleoloa o le Bluebird i Apia, Vaitele po o Salelologa. Valaauloa le 021 56 33 44, 021 56 33 44, pe imeli le info@tlmarketing.co.nz mo nisi faamatalaga. O le Ardas Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Ardas Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Ardas Travel. O faapitoa nei a le Thai Pink Supermarket i Henderson mai le aso 7 e oo le aso 13 Aperila mo ana VIPs. 99 sene mo fala ʻaina suamalie, taga aniani 10 kilo, $3.99 sene. E i ai aiaiga faapitoa. Maua lau 200 points i le taseni faguvai o le H Bay Water po o le 1 lita o le fagususu o le Anchor. Le Thai Pink Supermarket i le 203 Lincoln Road i Henderson. Afio mai loa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O le faafofoga pea le tautua ma oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. Ia, ma le ia tou savea i le tanoaava i lenei foi aso Toonai. Faamalo atu le atunuu, fea lava o taaloloa i ai, ia, ia agalelei ma puipui le Atua ma malutia le soifua i luga o le alatele. O le aso ananafi o lea ua faamaonia mai ai e le Iuni i Lakapi ia po o le Lakapi Samoa foi, ua filifilia i ai le Afioga i le Suafa ia Lemalu Tusiata Pisi e avea ma faiaoga ulu o le tatou au o le manu Samoa, 15 ma le toatele lena. Ia e le toe tau faailo foi lenei tamalii i le taimi na taalo mai ai le tatou au i le laina i luma, first five, second five, ia mafai foi ona alu taalo i tua i le tulaga o le fulupeki. O ia la lea, lea ua sui tulaga manatua, lea foi la ua faamoloau atu ai lava ia le moliaga ma le faamasinoga o le uso ia Mase. Lea sa molia, sa avea foi ma kapiteni, sa avea foi ma faiaoga ulu o le tatou au o le manu Samoa. Ua le iloa la po o fea ua oo i ai le faamasinoga o le alii sa avea ma faiaoga ulu o le tatou manu Samoa. Ia, o lea la ua aumaia i ai ia ma tofia i ai i le faatuatuaga, the new head coach for Manu Samoa, afioga i le suafa ia Lemalu Tusiata Pisi, ia, ma o le luitau muamua lava lea o le a feiloai ma le tatou faiaoga ulu lenei, o le tapenaina o le tatou au fili lea a le Manu Samoa, o le a fetaui i le masina o Iulai ma le au fili a Sikotilani. O le taaloga la lena, o le a faia mai i nei i Eden Park i le vaiaso muamua o Iulai. O lona uiga, o se taaloga foi o le a tatou tulimatai ma tatou mataituina ia avanoa e mafai ai ona tatou o e tapuai le tatou au. Nofo la i le taimi lenei ma mafaufau i luma, po o le a foi se taimi e togi mai ai se suegatupe a le tatou au, mai le totoina lea saofai ai i totonu o le Taitaifono o le Iuni Lakapi a Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Sailele. E fiu lava e pisa atu i ai, ua tele ina mativa ia le Manu Samoa ma suetupe ma le mafai ona o e faaauau a latou malaga taamilo, pei o le end of the year tour lea na tea atu nei, leai se mea. A o le tour sili lena ona tulimatai ma mataituina e tama taaalo e maua ai a latou konekarate. Ae a? Fumu le mea aua foi ua leai ma se tupe e tasi. Vevesi foi laia lea fai mai ua tuai le faigamalo i le Tala o le Tupe, ae le i oo atu se latou talosaga. O le mea lena, o lea la foi ua amata ona tau tuuai solo seia oo mai lava ina le alu se tour, cancel le tour. Leai ni konekarate fou a tama. Lea la ua tulai mai le susuga ia Lemalu Tusi Pisi. Tatou te le i toe faalogo atu lava i ai i se mea o tupu ia Mase ma Henry. Ia, o mataupu na e tatau ona tulituliloa, po o fea ua agai ai ia nei suesuega. A lea la ua fai atu lau tala, rest assured that in the next few days, April, May, June, July, come the end of April, e oo atu i ai, ua sau foi se faasilasilaga mai, ia, tatou au o le Manu Samoa, ua matou faasifo atu, ma faanounou atu a matou ulu Samoa, alolofa mai, sina seleni, no outou aao mafola ma le alofa tulai. E ala ona fai atu lau tala, leaga e pele le Manu Samoa ia i tatou uma. Ma e leai lava se tasi e le i togi sana maa, velo le aso, fai sona sao i le au o le Manu Samoa. E oo lava i tama ma tina matutua, o e gasegase ma le atoatoa le malosi, seia oo mai i le fanau. Ou te le feau la ma fetau ni mea na fai, aua o lena e silafia e le atunuu ma molimau. O le leo o Savea, o le gutu o Savea, o taleni a Savea, e tu ai i luma e suetupe. Ioe. Ioe. E natia loto mativa, a, ae tu matilatila i luma, e aisi ma totoma i tagata. Pese, lauga, aisi. Aisi solo ona lea. Ona o le alofa i le Manu Samoa. Te manatua lava si ou tamā faapea foi ia le afioga i le Faasisina ia Leota Ituau Ale, le uluai alii, ma lo matou tamā. Lavea Tagaloa Matua Laulu Lisona. Ou te manatua pakeke a ngai toeaiina nei, a o maua lo latou malosi. Logo silao le mana, ua fai foi i lagi le folauga. Toeaiina matutua nei feoai ma latou pakeke ma uilipaelo i o i K Road, Karangahape Road. Ina ua faatoa alu le tatou auala manu Samoa i le 1991. Ioe. Malaga faatasi lava le au lena ma le au a le Pasefika i taaloga a le Pasefika i Papua New Guinea. Ioe. Foi mai la ea lea o le au lena. O le au matautia lena na oo i luga o le quarter final, toeitiiti oo i le semi final. Toe taunuu faatasi mai lava ma le aufusu ma le au a le taaloga o le Pasefika mai Papua New Guinea, ae ma taunuu faatasi atu ai ma lou tamā ma Lavea. Ona aami mai laia lea ma te taimu'a le savali lena o le faafeiloai lea a Samoa ina ua taunuu mai ia le tatou au o le ipu o le lalolagi i le 91 ma le au o le Pasefika ma taaloga ia sa fai e Papua New Guinea. Tasi lava le pine auro na savali i lo ma va ma lou tamā. Ia, ona sa manatu mai ia le kapiteni, le susuga i le Papalii, Peter Fatialofa, aua e tā uma tatau a le matou solo lea e alu atu i luma i i ma si o matou tamā. E taitaia lava le savali lena, tasi lava le pine auro, na o le tofa ia Namulouulu, fofoga mua o le Vaimauga, Faleafaga, Hauai Lavea, o le paga mamafa. Tasi lava le pine auro na maua mai i le taaloga lena. Ina matou savavali loa laia lea. Ae ua toe foi lau tala i tua, ona o le sailiga tupe, suega tupe, le afu liligi o le atunuu toeaiina matutua e oo i nai tinā ma fanau iti ma e o i wheelchair. Leitioa. Tali mai le Atua ma tali mai tama faafiafia loto ona o le agaga o Samoa ma lana tapuaiga. Ae a la le mea na oo loa i ai? Ah. Ua tagi alao e na taitai i le au. Ua latou le toe faatauaina le sao o Samoa ma tagata lautele i le ofoina atu o le sene, o le pene, o le tālā, o le $2. Ae a? Sue le iloa le $6 miliona tālā a le au o le Manu Samoa. Lea ua ou toe foi ai i tua, leaga o lea foi o le a sau le season o le lakapi. Ioe. Lea ua ou toe foi i tua lau talanoaga i mea lea e faamanatu ia te oe tagata na tutū mai. E le gata ina uu i lima le ua o le tofiga o le Malo, o le sui faipule, o le Palemia ma isi Minisita, ae faapena foi ona uu ai ma le ua o le tofiga o le Taitaifono o le iuni lakapi a le atunuu. Outou vaavaai la i ai. This is where political affiliation, political power overlaps with sports administration. Nā le mea ua tupu. E taape. It's a conflict of interest. E feteenai ai talitonuga ma le sao ai ni faaiuga e faia. Le iloloa tupe. Tupe ai, tupe le atunuu, tupe o le afu o le atunuu. Lea foi la ua e toe faalogologo mai. Ou te le o fai atu ia te oe, aua e te alu e lafo se tupe i le Manu Samoa. Leai. O outou vaai na o i Tutuila, a, e ava i tala a tagata Tutuila. Tele tagata Tutuila e alolofa i le au, a ua mumusu e omai e tuu atu se tupe, leaga o lea sa fafa'i atu ai i i le aualii ia. A, lea na le iloa ai tupe. Tele le alofa o tagata, ae ua mumusu e toe foai. Se i silasila la i ai. Ah. Ona o tagata ia. And that's why these people should be removed. Should be removed. All of them. Let's have a fresh start. Fresh mind, a fresh pair of eyes, fresh pair of ideas and hands, expertise and experience. Ioe. O le mea lena. Nofonofo la ma mafaufau i lau tala lea ua fai atu. E le o toe mamao lava foi ae sau se sau se aveai. E mai ngai o atu le komiti a le komiti a le Iuni Lakapi i Apia. Ah, le Iuni Lakapi a Samoa. Yeah, sooner or later you will hear that. But I just want heads up and warn you. Te le fai atu la faapea, aua ne i avea le aualii ia. Aua ne i avea le aualii ia ma mea e leaga ai le tatou au, ma le alolofa ai le tatou au. Leaga o alo ma tama fanau a le atunuu. Ioe. O alo ma tama fanau a le atunuu. So, a o e faafofoga mai lau Afioga i le Suafa o le Malu, ia, o maomaoga ia o le Ataua Savea ma le polokalame o le Tanoaava e te maua ai le sao. Sema se taimi o le vaiaso fou o le a ta talanoa ai, ia ma faasoa foi i le atunuu. E manaia pe a sau sao lava i le fofoga o le faiaoga ulu o le tatou au. Nai lo le omai o le isi aualii la faapasae solo mai lea faapusalalau atu lea mea ma lea mea. Ae le iloa, o outou ua leva ona inoino i ai tagata. Aua tou te omai. Omai tagata faatuatuaina ma alofagia i a latou galuega lena e fai. Ioe. E fesoasoani e aoao malu manogi o le lolo i finagalo alofa o tagata, leaga o fanau ia a tatou, o fanau nei a Samoa. Fanau nei a Samoa, tama ia ua tuai atu, ua tea atu lo latou taimi, na agaleaga i ai tagata. Aleaga i ai, o ai? O e na faatumutumu i le iuni lakapi. They were stolen from. Gaoi o latou taimi, gaoi o latou tamaoaiga. Ioe. Ne i lelei na tausi tama fanau a Samoa. A Samoa, aua ne i vaivai ai lou alofa i le tatou au. Ioe. Lea la e fai atu ai lau tala, o le mea muamua lava e taina i ai lagona o tagata, aua ne i e sau Tuilaepa. Aua ne i e sau lava nisi, nisi au, au, au polokiki lea e i ai, po o i latou o ni sui faipule o le Maota. Stay well away from this. Ona alofagia laia lea o le au. Ae tou te omai loa e tou te pito mai i luma. Se mae le ausoe. Oe, ua nofo ilo vea. Ua manino Samoa i le au aitupe ma le au fai mea ma ataga. Avea outou ma mea ua inosia ai ma le omai tagata e lafo le tupe ona o le alofa ia Samoa. Ua ta le itula e 3, tatou o e vavae foe i le pese lea ma le faafiafiaga mai le Golden Ali'is, some classic songs and sounds of the 1980s. Te manatua le pese lena, a o tātā tama ia i le Tusitala Hotel, o au mea sa fai i le taimi lena. Goodbye. Fesōvaʻina i au mafaufau Le lalolagi ai a le matagi Pei ona tautala mai Solomona Mitagitaga o le agaga E moomia oe i fiafiaga Awele tino o ilo o le palapala Ka ulupe ua leino Lenei ua sola i le maomao Te pese o manu i fuga laau Ae ala mai ita i le faanoanoa O lo'u fatu ua vaivai Ina ua e sola ae le se'i fai mai Tafaatofaga oe ina. Goodbye. Tafaatofaga oe ina. Goodbye. Tafaatofaga oe ina. Goodbye. Ia lena, e le mafai lava ona galo ia lena pese ia aemaise foi muliaga o Vea ma i latou uma, Lyle Moores ma sa latou faafiafia i lena foi faili lauiloa The Golden Ali'is a o faamautu i le Tusitala Hotel. Ia, e le galo ai foi, ua le fati foi lena o le pese lea na fai ai e Vao ia lona vii foi lele na le taimi lea na loka ai le pasima, e iloa lelei lava e Amelia. Talofa Papalii Sina a Leo, ia faapea foi ia si ou tinā o lo o faalogologo mai i nā i Island Bay. Fai mai ia Papalii Sina, o lea alofa atu maua ma mama o Losalia, ia, and Papalii Sina. Ia, alofa atu foi mo outou mo si outou aiga, aemaise foi le tamaitai o Amelia Faamoana. Fai mai te iloa e pese lena na kusi ai le mavii ma Vao. Ae fai mai ia le tala a le Doctor Tavana, pau lava lea o le tagata numera tasi na muamua lava lauiloa ai Saipipi. O si toeaina o Vao. Talofa e. Ia, lelei. O le lea ua tatou tulalata nei i le faamanatuina foi o le Eseta latou ia ma le tulaga o le taulaga na osi i le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. A o lea lava e valaau mai lava tagata ia te au, faamolemole Savea, e i ai lava le pese na e sau ma oe ta. O le pese lea sa masani ona faamaea ai ia au polokalame i le leva o le po. Taimi na faatoa tau amata le leitio, ia, ma itulā tuneva o le afiafi ma le po, ia, ae faia le taumafaiga seia oo mai lava i le taimi lea. A lea ua ou toe tau lelei i ai i le pese lea. O lea la, outou ia, fai mai e ka atu se pese o le Eseta, o lea ua maua lelei ai i i le pese, usi le faafofoga, ma outou uma lava, tama ma tinā ma i latou o lo o mafaufau, ia ma i latou foi o le Ekalesia o lea ua faamanatuina ma ua i ai i le 40 tausaga o le Lent, ia, ma ua le taumafa ai lava ia se aano o se manufasi se i maea le 40 aso. Pese lea ma le viiga o le Atua mo outou uma lava. Thank. Ia lena, le taua lena, lena pese. A, e manatua ai puapuaga o le Alii Faaola o tautau i le satauro. A, talofa e. A, ia, o le pese lena, mai le Atiepikopo, o le Ekalesia Faaatiepikopo i Apia. Na ou aumaia le lipine lena i le tele o tausaga ua tuanai atu, ina ua malaga asiasi mai, a o faia e le toeaina o Pute Tafafunai, a o taina la e le alii o Lite. Le alii talavou na e taina le piano lena. Taua ia o le teuteu mau o ia musika ma tulaga faapena e manatua ai mea na tutupu i lea tausaga ma lea tausaga, ae momoli mai ai le savali lea la a tatou tulalata atu i ai. O le maliu ma le toe tu mai o le Alii Faaola po o le faamanatuina o le Eseta e le au Kerisiano i le lalolagi atoa. Faatalofa atu ia i lou uso ia Lagaia Taupau Fetulele ia ma le faletua foi ia Juliana, ia faapena foi le afioga i le Saoalii ia Tuala Taua Taupau Tino ia ma le faletua foi ia Peka. O nisi o lo o faaifoina le lagi tatau ma le lagi malofie i lenei aso. E le gata i le afioga ia Tulouena Mareko Palea ia ma le meanai taua, ia faapea foi lona falelua, ia aemaise foi o le susuga ia Sua Suluape ma i latou o lo o faatinoina foi lena galuega i Aukilani i Sisifo. Faamalo fai le faiva, ia o le faiva mamalu ua sapi ai Samoa i lona laei. Ia na, ma outou ia laei ai. Faaaoga lelei le laei. Ae pei la o le mea lea ua feoai solo ai le isi aualii. E feoai ma faaaliali solo lakou laei ma upu leaga i tagata. Ai, ai e ke ua e mafakia ai i lau mea lena e fai. Ona ou faatalofa atu ai laia lea i le tuafafine ia Emma Jane Lawson faapea foi si ona tinā i le beautiful state of Utah, Salt Lake City, Segia Leaunoa, watching you from Melbourne, Savea. O le tamaitai o Anieta Lee Malaysia. I'm also watching you from Melbourne, Australia, Savea. Lucy O'Brien, maita'i matagofie leo le aufaipese lena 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 pepese atu nei. O le susuga ia Seumanu, talofa Seumanu, Simon Matafai, le uo pele, ia, o ia foi o lo o faatautaia ia le tatou polokalame foi o le Samoa Youth Coco Group. Ia, ae fai mai, o lea ou te, o lea ou te ou te i le pol, ia foi i Monroe matamata atu i Paris. Talofa Seumanu, malo le soifua manuia, faafetai foi mo auaunaga lelei o lo o faatino mo le tupulaga talavou. Ia, o oi lea. La tatou o e ta le pese lea, vavae i ai foe, ia, alofa atu ai mo outou uma lava o lo o i luga o le tatou api o Foliga, Emma Jane Lawson, Seumanu, Simon Matafai, ia faapea foi ia Segia ma outou uma, aemaise o le afioga i le Saoalii ia Tuala Taupautino, o le susuga ia Lagaaia Taupau Fetulele, ia faapea foi le susuga ia Moagutia The Rose Tominico, o le susuga ia Ale Leota, ia ma le tuafafine ia Moa. O le uso ia Albert Masina, ia po o le afioga foi ia Tagaloa Sina. Ia, ae le gata i lena. O le uso ia Aumatagi Masi, ma le uso ia Taniela, ia faapea foi ia le faletua ma le nofo alo i ina i le pitonuu o Ranui, faafetai le fesootai mai i le aso ananafi. Ia faapea foi le uso ia Reupena Lolesio Mika, ia ma outou uma lava, ia o lo o maimoa mai i luga o le api o Foliga, faapea foi ma le tatou YouTube channel o le Polokalame le Taanoa Ava ma le I'a Taua Savea te maua ai le sao. E fasia ʻoe o mafaufauga E fai mai ou te le alofa Maʻimau pe ana iloa ʻOe o loʻu ola atoa Ae ou te tautino iā ʻoe Ioe, ua na ʻoe lava Ou te taoto atu i ou luma Happy ua na ʻoe suga Ua tasi ou mafaufauga E le toe faluaina Yeah, e le faluaina E pei o le susulu o le lā I nai ou foliga O le alofa e le uma Yeah, suga e le uma. Fiafia o le mafaufau Talu ai o suga lou au Maʻimau pe ana tumau Tatou e faavavau Au tuʻuina o le olaga Ioe, e uma ona pala Ou te taoto atu i ou luma Happy ua na ʻoe suga Ua tasi ou mafaufauga E le toe faluaina Yeah, e le faluaina E pei o le susulu o le lā I nai ou foliga O le alofa e le uma Yeah, suga e le uma. Maʻimau pe ana iloa ʻOe o loʻu ola atoa Ua sili o fuga o laʻau I le vao maoa Ou te taoto atu i ou luma Happy ua na ʻoe suga Ua tasi ou mafaufauga E le toe faluaina Yeah, e le faluaina E pei o le susulu o le lā I nai ou foliga O le alofa e le uma Yeah, suga e le uma. E le uma. E le uma. Suga e le uma. E le uma. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amoa. Radio Samoa, 1593 Amoa. Thank. Faafiafiaga sui fifiloi le aoauli o le Aso Toonai le tanoaava ma le iā Taua Savea. E a la lenā a lagaia fetulele. Manaia le faapio ai ia le ukulilima. A ea. Ia, pesepesega mai le tiamaa, faatuga ua tuai, ia, ae le mafai ona aveesea mo tatou loto ma agaga. Ia, o le taimi la la kau ke kikiki maa solo foi lele i Samoa. Ah. E faalogo lava ua sau se kikiki fou o se aiga foi lele e vaai le mamao, ah, o le kogu. A lea la e alu ai ai oe ke fia vaai i le kikiki. Ah, e aku nga mā mai lau fee o la e e kumu mai i kuagage o le kenge o. Koe mā le fee koe kikiki maa mai ala i le i ngā masau le fale. Ah. Lusi a ko lau pengisingi i lau valu. Ah. Ae manatua, o le a lava mea tatou te faia ia maua le malosi ma le soifua maloloina. Faatalofa ia Lucy O'Brien o Mission Vai. Ia faapea foi ia lou tuafafine Leaupepe Sene Fuimaono, ia faapena foi le afioga i le le gafatasi ia Fuimaono Sianega ma si outou aiga. Te, te lua silafia, o a le Aso Sa na se i mavae atu nei, na ma feiloai ai loa ma Baby Centenary. Oka oka e se au lelei o le pepe a le tatou aiga. E faapea ia le pepe o le a avatu ai se meaalofa, ae sau le kiga o le pepe aumai le meaalofa i le uncle. Ia faafetai le agalelei, vaai faalelei a tatou ia tatou fanau. Tufa Tofilau, Faamoana Alofa Ifo o Piana Iosefa, malo le soifua manuia i lenei foi aoauli, ia ma outou uma lava o lo o mafai ona mafuta mai i le auaunaga ma le tautua i lenei aso, si mea oka ma si mea kugu ma si mea foi tatou talie ai. Ah, talofa ia ah, o toko le matua matautia o le kusikusi a Amelia latou ia. Ah, Teine Samoa moni, talofa atu, malo le soifua manuia, ia faapea foi a Kalepo Tuivaiti. Watching you from Sydney, Savea. Faafetai mo le polokalame. Me fai mai le tala a Amelia. Savea faamolemole, o ai ona le pese lea na uma atu nei. Sa ou tago e add i la'u computer. Manaia le pese. Le pese lotu po o le, le pese kafao. Neru Leifi, talofa lava, watching you from Orange County in California. Ia, malo, faafetai le mafuta mai. Faafetai Amosa, ia, faapea foi le tamaitai o Sunshine, Lucy O'Brien, o, o ile, ia o Epi, Epi ua na o oe lava, o le pese lena a le uso ia Richard Parker. O Malia Rosa Pio Tuia, o Malaki Sanele, ia, talofa atu, malo le soifua manuia, ia, faapena foi ia Penny Toala, talofa Penny, malo le soifua manuia. Aiso vai o le ola, ioe, agai ane ma afe atu i le maota i Fugaone, o le tuatusi o le 13 Lappington Road i ina i Otara. Ua valaau loa uma, ua 8 tausaga o tatala pea le tatou maketi ma le nofoaga lena o le afioga ia Tuala a Tauā Taupautino ma le faletua ia Peka ma le aigalii. Faafetai tele. 13 Lappington Road, alu i ina la e maua lau vai i ina. Ia, ona see mai lea i le tatou, le isi a tatou maketi i gatai atu i i. O le 22 Templeton Place, Glendon Manurewa, o lo o i ai ia le tuafine a Maria Nive, ia faapea foi le tamaitai o Mareta Sauaga. Faafetai atu mo le tatou maketi lena. Ia, vaai mai, vaai mai koe ki a uma lau, lau faguvai. Amata i le a foi i le tatou amata i le 12, tea o le itiiti o 12, ae guigu le vai, aua e moe le malosi. Ona tatou see mai lea i le tasi market, o lo o ogatotonu o le taulaga faatau i Magele. O lo o i ai ia le susuga ia Faaolotane, Peter Silva, ia faapea foi ia le uso a faifeau Reverend Larry Tupai Lavea ma le faletua ia Sa'u Helen Lavea. Ia, tatou see atu loa i le isi a tatou faleoloa ma le maketi i Aukilani i Sisifo, o lo o i ai ia le susuga ia Wahid ma le aiga. Maua i na numera 1 Triangle Road i Massey, West Auckland. Ia, o ina, manatua, e aoga ai mo le toto maualuga, aoga tele mo gasegase o le sela, fesoasoani foi i gasegase o le fatu, aemaise la totoga ogaoga lona taua, o totoga ia ua faaigoaina o le ate ma le liver. Liver and kidneys, damaged liver and kidneys, le ate ma le fatugao. Fesoasoani tele i le tulaga o lou mafatiaga. O le mea o le gugu, e le aoga i le gugu o le guku, ae aoga i le gugu o kuli, o vae, o kapulima, o kulivae, so o se vaega o mea o maso foi lele ua matua kiga, mea o soft tissue, ia aemaise lava ponaivi. E faalogo atu o i solo ou ponaivi ua tatau ona i ai se mea o se faamama avega foi lea pei o le grease lea e faagao ai ia mea foi ia o i ua pala, ia pe ua alu foi i ai le ele. Ia e manao lava la e te fia valaau mai ia ia te au e momoli atu sau vai ona valaau mai laia le 021 294 7927, 021 294 7927. Ia, o le numera foi lena e tasi e mafai ona e valaau mai ai Australia, Amerika ma so o se atunuu lea alu atu i ai ia le tatou vai. Manatua, na o New Zealand nei e mafai ona lafo atu ai lau vai e maua ai lou malosi. Faatalofa i Salt Lake City, Utah i le toatele o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao ai, agai mai i Tacoma, Seattle, Washington. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Leota Tavui, Peter Strickland ma le faletua ia Sauimalae ma le aiga atoa. Ia, faapena foi o tatou aiga i LA ma California, ia o tatou aiga i Hawaii, ia aemaise o tatou aiga i nei ma Australia. Ona oo mai lea o lau talanoa i le mataupu lea, o lea lava e avesese tagata le mea lea i moliaga faasaga i le alii faipule ia Fale o Mavaega. Ta te alofa i le alii faipule o se uo mamae ma e vavalalata foi le sootaga ma faigauo i le tele o tausaga ua mavae e oo mai lava i le taimi lenei. E ui lava la ina ua molia e leoleo ma sasi foi i le tulaga faapea o le ave taavale faatamala, ia ma le ave taavale saosaoa. Ae e le aveesea ai le faaaloalo i ai, o lena ua taoto atu i le Matagaluega o Leoleo ma latou moliaga, e i ai foi se taeao e tu ai i luma o le Faamasinoga. Ae ua uma ona faamavae aloaia i lona tofiga faa-Minisita. O se tulaga lelei. O moliaga la ia, they are actually physical evidence and charges. O le vaavaai o leoleo i le lavea o le taavale, o le taavale moi ia, ua malepe le taavale. Na iloa foi e leoleo e saoasaoa le taavale. A o moliaga ia e faasaga ia Laauli, ma ua iloa ai lava la foi e le Minisita, e tatau ona faamavae i lona tofiga Minisita. A o moliaga ia e faasaga ia Laauli, o moliaga o suegatala ma le tausueina o ni faamaoniga faaletino. Ioe, o le suega o le faamaoniga o le tino o le tala, o suegatala. O moliaga fai mai, fai mai Pai ma Lafai, fai mai Laauli a, fai mai, o le suega o le tala. Ioe. There is no physical evidence that you could actually look at, so it will take time. And it will take time through technology and whatever videos being posted or whatever conspiracy theory that is involved in this. Ioe. Le ala foi la lena, e taua ai tele. Tatou te le tusitusilima la, auā o tagata uma nei, o lo o tumau pea lo latou amiotonu seia vagana ua faamaonia ni moliaga mai le Faamasinoga ma le sailiiliga ma suesuega a mautinoa ma le mautu o le Faamasinoga. O le ala lena o le eseesega o moliaga faasaga i le Afioga i le alii faipule ia Faleomavaega ma eseesega o moliaga faasaga i le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Susuga i le Faleomavaega, physical evidence is right there. You can see, you can watch, you know it's right there. Moliaga faasaga ia Laauli, e te le iloa se mea. Na o tala faalogo, o le suesuega o tala ia na fai ma pisa ai. Ae leai se mea maumaututu ma le mautinoa. A ia. Ia lena. Faatalofa atu ia Sage Siosi from Melbourne, Australia. Tele le au Australia. Faatalofa atu i le oi lea mai Christchurch. O ifo Tuuta. Ia. Fai mai se faamolemole Savea. Aumai le vai i Christchurch. Ah, ne le Tonise Nona. O Pele Sefika, talofa lava. Watching you from Northern Carol, from North Carolina. Talofa e. Ua afa le 11 i le pō. Talofa e. Ia alofa atu alii ia Pele Sefika. Ia, ma si outou aiga. O Aiono Pene Falevai. Talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi ia Faumuina Ulaula, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, faafetai foi i le mafuta mai i le auaunaga ma le tautua. Danny Te Omatavui Leiataua Aumua. Malo le soifua manuia Leiataua, ia po o lau susuga foi Te Omatavui Danny. Ia, o lo o faafogafoga mai foi i Amerika, ah, po o Amerika po o Australia o lo o i ai ia le susuga ia Te Omatavui ia Leiataua. Malo atu foi le lagolagosua mai. Oi, o lo o Salt Lake City, Utah, talofa e. Alofa atu foi mo le tuafine ia Doreen, o outou uma lava o lo o maimoa mai. Pule le Ite Moala, faapea foi Levi Tinai, alo le soifua manuia, o lo o maimoa mai i San Francisco. Alex Peteru, talofa lava, malo le soifua manuia. E foi tagata ia maimoa mai i Manurewa, Otahuhu. Leaga lea ua vave le oo i luga o outou suafa. Alex Peteru, ia faapea foi le tuafine ia Elisapeta Ioane. Faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe. Na nai vaega lena lea na ou manao ina ia faamanino atu le eseesega o moliaga lenei. Ma o i latou uma nei o lo o tumau lo latou amiotonu seivagana ua faamaonia o latou moliaga i totonu o le faamasinoga. So everyone is innocent until proven guilty in the court of law. Talofa atu Faalua Ioane, watching you from Melbourne, Australia. Ia, faapea foi ia Filimaua. Talofa lava Filimaua ma outou uma. Ae o le eseesega lena o moliaga o lo o taoto nei i le taimi nei. O sina vaega laitiiti i le mataupu lea a Donald Trump ma le siitaga o tariffs, lea la ua liliu mai loa ma Saina. Fai mai loa ma Saina, ia lelei la, ke fia ula, ia tuu ifo ai loa i luga e Saina mai, sau la ma lau 50% lena, a lea la matou pomua loa ma oe i le mea lea. O le mea la lea ua tuu ai loa e Saina i luga, 145% Mai Donald, aua e te ula. Leaga foi ua leva ona manao ia Donald Trump e avea o ia o se tasi o tagata foi lea dictator. Ioe, tai pei o le mea lea e fai e Putin ma le totogiina lea o President Xi mai Saina. Le ala la lena, ou te lapataia ai pea i tatou o lo o alaala ma papaaao i Amerika, faalogologo lelei. Ioe, ma outou mataituina, a outou vaai atu ia i latou o lo o protest ona outou iloa laia lea. These actions stem and started from Donald Trump's administration. O le matuai ma le fee a Donald Trump ananafi ina ua aumai le iuga o le faamasinoga. Federal judges stops illegal firing of many thousands and thousands of workers, not only in the state, but also in the federal government as well. Faitau afe ma afe, 10,000 tagata, ua faatetea e aunoa ma ni lapataiga. Siitaga la o tariffs ia ua fai nei faatasi ai ma mea o mea o lafoga i luga o oloa ua avatu i totonu o le atunuu. O oloa la ia ua ave i fafo o oloa e gaosi i totonu o le United States ma aveina atu i isi atunuu o le lalolagi, lea ua tulai mai ai ia faafitauli lenei. Lower economic growth. Pau maualalo lava le tulaga o le faatupu ma le tulaga lelei o le economy po o le tamaoaiga i totonu o le atunuu. Higher inflation. Ua matuai siisii maualuga le taugata o taumafa ma isi ologa. The market crashes. Na le uiga o lena upu. O le maketi o aseta, meatotino, sa maualuga ai ia shares ma tulaga foi o tagata mai vaega eseese o le lalolagi, latou te faatauina o latou shares mai kamupani i totonu o Amerika. I le vaega la o le stock exchange po o le mea lea e faafesuiai ai ia tau o oloa ma maketi ma le faatauina o sea o tagata, ua pau maualalo. Ua leai ni tagata latou te toe fia faatau ni sea o ni kamupani i Amerika pei o le kamupani suauu, kamupani auro, mea uma faapena. The high cost of living for families. The rich are getting richer and are selling America. America is now on a lone streak. O le a tu na o ia. O le a auau faatasi le tele o Malo e faasagatau iā Amerika ona o le toeaina lea. Anyway, the value of the dollar drops and it is now useless and has no worth. O le tālā Amerika, ia, a ave i Samoa ua $3. A lea ua taunuu mai i Niu Sila ua $1.20 sene. Ioe. E matautia le mea lea ua oo i ai. Ua tusa lava la, ua leai se aoga o le tupe Amerika. Devalued, that's not worth anything. Ia le mea la lena. O le a la le mea e fai e isi tagata, o le taimi e pau ai le tālā Amerika, la e faatalitali ai le au milionea mai isi atunuu o le lalolagi, omai loa e faatau shares i. Na emo foi lea o le ata, ua ono ia e tagata milionea mai isi atunuu o le lalolagi, pisinisi ma kamupani ma le tamaoaiga o Amerika, ma sei mai ma ave i o latou atunuu. And leave America with nothing. Ioe. Le mea lena. Mea lena ua o le a oo i ai ia tatou. Talofa atu i lou tuafafine, Pue Aigalii Leutele, ia, ma le alii epikopo ia Iopu, ia faapena foi ia si ou tuafafine ia Soalo Faapale ma le uso ia Paulo Leu, ia ma si outou aiga. Ia, outou uma o lo o fuafua e malaga mai pe au faamavae ma le sauniga mulimuli ma sauniga faaleaiga o le tatou uso, le susuga ia Tuilaepa Ae ma le Malo Miss Pusi Leutele. Ia, tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tautai foi le Atua i le fetaaloloai, o fea atunuu o lo o malaga mai ai matagi mai ala. Ia, tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi. Tatou o vavae foe i nai pese ia e faalofi filemu ai ia le toatele o le tatou au tusitusi. Faapea foi Inosia Fatumiti, outou uma lava i luga o le tatou api o foliga. Ia, agalelei atu le Atua ia te outou, faafetai le tusitusi mai, ia, malo foi le tulaga o le malie o a outou, o le malie o a outou tala. Ia lena, o le a tatou o e ta le pese le alofa atu ai mo outou uma lava o le au tusitusi Facebook page as well as our YouTube channel. Siva, Siva Maya. Hey, hey. Let me hear your whisper. Let me hear you sigh. Let me put my arms around you. Let me kiss you now. To my Lolima. Tautala mai dia boy. I tau ina e loa. Olo alofa lena. Te leia o le sami. Te le po'i la au o le vao. Te le manu felelei i le lagi. Te le teine a fakasi. Ae silia oe la upele. Le lalelei o Samoa, yeah. Mate mai a lau tupua. Me te loa le igoa. But let me hear your whisper. Let me hear your sweet, sweet sigh. So let me put my arms around you. Let me kiss you now. So tu'u mai lou lima. I tautala mai dia boy. I tau ina e loa. Olo alofa lena. Te leia o le sami, te le po'i la au o le vao, te le manu felelei i le lagi, te le teine a fakasi. Ae sili ai oe la upele, te lalelei o Samoa, yeah. Mate mai a lau tupua, me te loa le igoa. Ya, sabe. Ya, ya, hurry. Oh, ya, ya. Ya, ya. Alia. Alia. Sabe. Ya, ya, hurry, hurry. Siva Maya, Siva Maya ia mana ia le tatou aso. Siva, Siva solo, Siva i luga ma lalo, aue ata ata maya, ata maya ia mana ia le tatou aso. Ata ata solo, ata i luga ma lalo, aue lue lue maya, lue maya ia mana ia le tatou aso. Lue lue solo, lue i luga ma lalo, aue siva siva maya, siva maya ia mana ia le. Hey, hey! Orange Guy and Pup here. The local elections are this year, which means your enrolment pack is on its way. When it gets to you, open it to check your details are up to date so you're ready to vote. Go to vote.nz or call 0800 36 76 56. Brought to you by the Electoral Commission. O le Ardas Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Ardas Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Ardas Travel. O le auaunaga a le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited e tautua mo le vaaia lelei o lou sa, Warrant of Fitness, Insurance, Wins Quotes, taavale o lo o on hold, ma taavale ua le o toe talia i luga o le auala. Tasi lava le fale inisinia e maua uma ai so o se fesoasoani i le tuatusi 129 Station Road o Tāhuhu. Telefoni 259 9955, 259 9955. Le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. O faapitoa nei a le Thai Pink Supermarket i Henderson mai le aso 7 e oo le aso 13 Aperila mo ana VIPs. 99 sene mo fala ʻaina suamalie, taga aniani 10 kilo, $3.99 sene. E i ai aiaiga faapitoa. Maua lau 200 points i le taseni faguvai o le H Bay Water po o le 1 lita o le fagususu o le Anchor. Le Thai Pink Supermarket i le 203 Lincoln Road i Henderson. Afio mai loa. Red Radio Samoa. 105.3 Amo. Malo leva, malo le sa, fa malo fo de musika fo de nei sula fo le chat fo fiafi. Isa po le bese malo sa jo, malo fo le la so ve vanga. Dai si ma le vaenga. Nua ma malo le ve vanga, ma la ma la manga le ne fiafi. Fa fa la mu, fa fa balie. Remix. Hello Mayava. He left on a boat just to follow a dream. He had to fight. You can't know the man, then he follows a dream that's on his mind. I see a boat on the river, it's sailing away down to the ocean where two I can see. I see a boat on the river, it's sailing away down to the ocean where two I can say. I waited for him such a very long time. Don't know what for. O le Ardas Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Ardas Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Ardas Travel. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. O le auaunaga a le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited e tautua mo le vaaia lelei o lou sa, Warrant of Fitness, Insurance, Wins Quotes, taavale o lo o on hold, ma taavale ua le o toe talia i luga o le auala. Tasi lava le fale inisinia e maua uma ai so o se fesoasoani i le tuatusi 129 Station Road o Tāhuhu. Telefoni 259 9955, 259 9955. Le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited. In this update, Two of the world's biggest economies don't appear to be backing down on their trade war anytime soon. China has upped its reciprocal tariffs on US imports to 125% after the White House hit China with tariffs of 145%. Chinese leader Xi Jinping says his nation is not afraid. The BBC's Stephen McConnell says the Chinese government has been telling people not to worry as the economy can ride this out. Xi Jinping has been ignoring the US president and meeting other world leaders, saying to them, stand with China against the chaos being created by a bully. The first 110 kilometre speed limit road in the South Island will come into effect tomorrow. Late last year, the NZ Transport Agency consulted on increasing the speed limit of the Christchurch Southern Motorway, with 68% supporting the change. Transport Minister Chris Bishop says the section of State Highway 1 and 76 already have safety features, greatly reducing the risk of death or serious injury in a crash. He says the higher speed limit will help deliver on the government's priority of economic growth and productivity. The Family and Sexual Violence Prevention Minister has announced a new partnership to strengthen responses in Auckland. Karen Shaw made a speech at Ngāti Whātua Ōrākei in Auckland yesterday. She says Te Puna Aonui, the agencies and board responsible for the government's approach to domestic violence, is partnering with Manawatiti. Te Puna Aonui CEO Emma Powell says they'll soon be supporting a better risk assessment. Is actually going to target some very high risk whānau, those whānau who are at very high risk of serious injury and even death. Messaging service WhatsApp is having some big changes. These will show how many people are online in group chats, make it easier to react to messages, and have more notification controls. It's also invested in high quality video calls. Tech expert Paul Stenhouse says WhatsApp bridges the gap between iPhone and Android messaging. That's news. In sport, New Zealand supercars drivers Matt Payne and Ryan Wood have finished on the podium in the opening race of this weekend's Taupo Super 440. Payne took the win from pole and says his third career victory and first this season is something else on Sky Sport. It's pretty special here today. We had a good qualifying and I knew we had really good speed for the race. I just needed to get the start. Oh, it's just insane. Like seeing the crowd on the in lap, you know, everyone's clapping. It's so special to be here. Wood was third. It's his first Supercars podium. Replacing Peter Burling as Team New Zealand skipper could involve an in-house promotion. The three-time America's Cup winner failed to reach agreement on a new contract with the syndicate. Commentator Peter Lester says their Aussie helmsman Nathan Outteridge could be the answer. That's sport. I'm Sandy Hodge. O lo e faafofoga le tautua mo oe le siufofoga o Samoa le Radio Samoa 1593 a moe Aukilani ma le ia taua Savea i le tanoa ava i lenei foi aso Toonai. Manaia le sulu mai o le la. A lea foi ou te vaavaai atu i le tala o le tau o le afiafi a nanei e pau solo ai nai timuga foi ia ma o le a malulu o lona o le mafanafana o le ea o le 16 i le afiafi a nanei o lona uiga e fai si tau ma'igi'igi laitiiti foi lea. Ae faatalofa atu i le tamaitai Rosalia Lafoga from Alaska. Good to have you on the program. Ruta Sepulona, watching you Savea from Brisbane, Australia. Ia ma nai o tatou aiga mai Perth. Ia faapea foi ona faatalofa atu i le tinā sa valaau mai. Ia o le Via Pritchard, ia ma lona au aiga foi i Australia. Faafetai le mafuta mai i le tautua a le siufofoga o Samoa ma le Radio Samoa i Aukilani nei i Niu Sila. E i ai le le faasilasilaga ina ua maea, o le aso ananafi, sa faia ai le fono tele lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na faia i Salelologa. Na agai uma i ai ma ulufao i ai le tele o tupu ma ee o le atunuu aemaise le itupa o tinā ma tamaitai ma tupulaga talavou i le aai o Salelologa. E matautia pe afai e te matamata i ai le video lena, o le taimi muamua lea ua feiloai ai ia Salafai atoa i Puleono, ia ma taitai o i latou e toa-20 ma le Susuga i le Laauli a le Malietoa o le Taitai toe Taitaifono i le a foi le feiloaiga lea. Na e iloa ai loa laia lea e matautia le toatele O le pulu naunau ma le lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea foi sa outou tagai ai ina ua faatino foi le lesitala i Tumua i le nofoaga autu e pei ona i ai ia le a foi le Maota o Samoa i Vaitele. O le auga ma le faamoemoe la lea na fai o le lesitala, ia ma faapena foi ona faalaviloa ai isi anavatau ma manulauti o le toe tulai mai o le Fofoga Fetalai e talo se aso o le fono o le Palemene. Faafetai. Ioe. O lea la e malolo e uma lelei ia Aperila, ia ma le masina o Me. Masalo faatoa talo se fono i le vaiaso lona lua o Me. Ae tatau foi ona tulimatai ma mataituina ia le feiloaiga lea, aua foi o le Tala o le Tupe le isi vaega lea o le a sosoo ai nei, ia faatasi ai ma le pasia o Tulafono o le Faavae, ia faapea foi Tulafono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Tele le galuega e tatau ona faatino. Ia ae paga lea, lea ua tatou faatalitali lenei i le mataupu a le Fofoga Fetalai, ina ua ave e le aualii ia ia le Afioga i le Fofoga Fetalai i le Faamasinoga. I le tele la o nisi o faasalalauga ma tuuaiga i le mataupu lenei, o lo o faapea mai ai, e tatau ona i ai se Tulafono e fausia i se taimi o muamua e mafai ai ona aveesea ia le Fofoga Fetalai. O le a tatou nonofo ma talia lupe o maunu. Aisea? Aua o lea ua ave nei e le aualii ia le mataupu i le Faamasinoga e tuli ai le Fofoga Fetalai ma aveese mai ma le Nofoa, faatasi ai ma le Sui Fofoga Fetalai. I le tama o le Fale Manono, talofa e. I saunoaga a Laauli i le le manatu ane manatu ifo, fua i luma fua i tua. O ai nei tagata, tamalii ma o latou itumalo ma tamaliiaga ua faaleagaina ma tuu maualalo. Ae alu alu la suaga o le vaatele ae sau e manumalo le Fofoga Fetalai. O le tala lena a le Susuga i le Laauli ina ua fola le fala a le Vaega Faaupufai faatasi ai ma Tusitala ma nisi foi o le au faasalalau. O le faasilasilaga taua lenei mo le aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mai le laulau, Taitaifono faapea foi le Komiti Faafoe, ia ma le Afioga i le Ao Tusitusi, le Fetalaiga ia Tevaga. O le aso sa o le vaiaso fou, pau na i ai le aso 20 o le masina lenei o Aperila, o le a aofaga potopoto ai ia le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Supporters Group i le ta o le itula e 4 i le afiafi o le aso sa o le vaiaso fou. Ia, maea na o toonai ma taumafataga o le Sapati, ia ona tatou ulufao loa lea i le ta o le 4 i le Oats, o i ina i le numera 8 Awa Street i Otahuhu. O le nofoaga masani lava lea ua tatou o i ai. O lo o faagasolo pea le tatou lesitala, o le lesitala mo Samoa e $20, lesitala mo Niu Sila nei $20. Tauaao mai ia se pepa e iloa ai lou tuatusi moni o lo o faaaoga i le taimi lenei, ia faapena foi lou tusi folau, ia ma sou ata. Ia manaia lea mea o le tusi folau po o lou laisene, pue ai lou ata, ona lafo laia lea e le Komiti lou ata lena ma lau lesitala i Samoa e fai mai Samoa ia lau registration ID and card. Taua lena ina ia iloa mai ia i tatou i le taimi e potopoto ai ia lo tatou aiga, ia a o lo o iloa o oe ua maea ona e lesitala. Ia, ona manatu ai lea, o le a seu i fanua ia le faatautaiga i lenei aso. Ae faamalo atu i le lava papale o le tusitusi, ia faapea foi e vaai lea ua kilusu siana saina ia lakou ia le i le e le oo i le afiafi. Ia faafetai atu ia te outou uma lava. Teine Samoa moni, sui le Iataua, ia faapea foi ia Fetutasi Faga le Misa, ia ma le toatele o le mamalu o le tatou atunuu ma le au tusitusi, ia faapea foi ia ua leai lava se, leai lava ma se isi palauvale i lenei aso. A fai mai tala a Sunshine, Malo Sofia, o lea ua ta tonu lava le 12. I o fea le e te matamata mai ai a Sunshine. Ia o lona uiga la, ua oo foi i le taimi ua tatau ai e o e moe malolo pe afai ua ta tonu le itula e 12 i na, a o le kugeva o le po. Ia, lena la, ia, lea ua outou faafofoga mai nei ia tatou tala fou i Vaefanua. What is Trump doing? He is creating such a phenomenon because of his stupidity and being a bully. Lena, e fai atu ia Saiga, o President Xi Jinping e le igoa o le tamaloa. Fai mai, we're not afraid. We're going to slap another 125 percentage on the tariffs. And any American goods that are manufactured in the United States will have, you know, the 125% tariff and tax. Tuai ka Donald Trump le mea lea e fai mai e Saiga. Mai Saiga, ou te fia poko, sole. Aua e te fia poto. O le isi lava mea e taua tele ia teu i lou mafaufau ma le mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga mai, mea nei e tolu ina ia e manatua. O tatou fanua ma suafa, o le faamasinoga o fanua ma suafa. Lafoga a faifeau, na aveese nei e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O ai na faia? Fai e tagata ia. Faatutula'i i luma o le faamasinoga. O le a le mea lea ua tulai mai i Ekalesia? Ua fuli Ekalesia. E oo lava i le Ekalesia ua tauleagaina lona tamaliiaga ma ana pisinisi ma ana aiatatau ma ana lava mea e pule ai na ia ma le latou va nonofo ma le NPF, le SISTAC. Fai e ai? Fai e le au fia poto ia ma le au fia faimea ia ina ua le maua se latou pausege mai le 200,000 lea ua ave ia Laauli ae le avea i se Vaega Faaupufai, ua ave i se vaega a o le susuga a Laauli o lo o taitai ane ai. Ah. Ia outou manatua le vevesi o lo o tulai mai i le Palemene. Ua tuulafoai ai le nofoa o le Afioga i le Fofoga Fetalai. A toe silasila ma tagai ai i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, i le lalafo atu ma le aunoa ma se toe fetuunai o muniao ma le tofa, ina ua fegaui ma feato le nofoa o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae lafo i fea? Lafo i o ia Tuilaepa. Le tagata numera tasi na o atoa nei i ai o latou loto ma agaga ina ua faatu le Pati o le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi, na ia tineia sei ma le aa. A o le a le mea lea ua oo mai i ai? I lau vaai lena, ua toe agai i ai le Tamaitai Palemia e faauouo ma opo ma fusi mai Tuilaepa ma fesiligia le fautuaga, o lona ua le aoga atoa le Malo. Ioe. E Le ala la lena, o mea ia na ou te manao ina ia taualuga i ai lenei aso, na ia faatupu manatu pea ia te oe ma ia mau ai pea lou faatuatua. E i ai taeao o malama. Ma e i ai foi taeao o le a silasila totoa ai le Atua i mea ua tutupu ma ua tatau ai foi ona faafilemu le atunuu. Tasi lava le auala e mafai ona faafilemu le atunuu i le taimi lenei, tatou toe foi ia Samoa. Tatou toe foi ia Samoa. Aua e fesiligia i tatou, o ai o taoto ai le pule? O lo o taoto i le lautele o tagatanuu uma o Samoa, latou te faia le faaiuga o le mataupu lenei e ala i le faiga palota. Ioe. O le tala lena ma le agaga faaaloalo. Ia, ma alofa atu ai foi i le paia maualuga o le tatou atunuu ma faafetai atu i lenei vaiaso atoa. Ono aso le vaiaso, tatou faafesagai lava faapenei. Aua lava ne i e fai mai ua tiga ou maka ia te au. Ua iloa. Ah, ia, leai, na ou te vaai atu, oka, oka le fiafia e faatalitali, pei ta te tuai mai ua ta ua otegia ta ita e le le foi le au tusitusi ma le au. Ia agalelei mai le Atua vaelua tutusa so tatou manuia, manuia foi le aufaigaluega a le Atua ma le tapenaina o le upu folafola mo le aso a taeao i le Sapati. Tatou manatua ai foi i lenei vaitau o le tausaga le Eseta ma le taimi e ua faamanatuina ai e le lalolagi uma o tagata kerisiano o i ai, le maliu ma le toe tu mai o le tatou Alii Faaola ma le taulaga na osi, ioe, ina ia mafai ona ola le tagata ma toe tu ma faaolaina i le alofa tunoa o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Faamagalo se leo o le auauna i lenei vaiaso atoa sa tatou fetuituia ai ma mili alafau. Ah, agalelei foi le Atua i fuafuaga o totoe o lenei afiafi i faasouga o lo o feagai ma le atunuu. O i latou i luga o le api o foliga ma le tatou Facebook page, ia faapea foi le tatou YouTube channel. Alofa tele mo outou o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, aemaise foi i lenei atunuu ua avea ma o tatou aiga lona lua, faatasi ai ma laufanua ma eleele o le tatou atunuu pele i Samoa. Faatalofa atu i lou tinā, pele i le loto ma le agaga. Lafaitele, le uluai alii soalo faapalepale mata o le alofa lavea i Motaa. Alofa atu mam, faafetai tatalo mai, ia, ma taputapuai mai o matou faiva. Ia lena foi a e le mafai ona misi. A e aua gaua e sau faalua mai o le Pacific Easy Money Transfer, ai le aka si o kinga, so lena ua vili atu anafi. Mam, siaki lau telefoni, o lena ua alu atu le code, le tracking code o lau seleni. E uku lau taavale, fai ma lau togai, ma totogi ma lau sefuluai. Ah. Ia, e fai mai le tala a si o matou tinā. Ia, e sao lava oe Savea. Ia, na e te iloa lelei, ia, o mea e aumai ia outou, aemaise oe, ia, e totogi ai lau sefuluai, o lo o outou manuia ai. E le sese lena tala. Ioe. Ia, alofa atu mam, maua lou malosi. Ioe. Tulata i le 85 tausaga o le soifua. A la le lava e faiaoga. Ae tasi lena mea taua tele, o lea o le a faataualuga atu ai ma faataua i lau tala i le aso lenei. Outou ma tatou nei ua i ai o tatou matua i le vaitausaga lea, o lea ua oo agai i le 80, faasolo atu ai 81, 82, 83, 84, faasolo atu agai i luga. Tautuana ma outou ma i tatou, aua, aua lava ne i o tatou faalavelave ma taofia o tatou matua mai gaoioiga e fiafia i ai le loto ma le mafaufau, e ala ai lana faatofalaiga ma lona mafaufau. Tasi lea mai ma lea gasegase ua vave tele ona oo mai, o le dementia, gasegase o le galogalo o mea. Ua vave ona na uma le soifua o tatou tagata. Ae o le taua lena, mataitu pea le latou saogalemu i pau se lomatua po o se toeaina. Ae afai la po o le taimi lenei i le matou tina o lo o avea pea ma faiaoga, o lona aiga lona lua lea, i lona olaga atoa, o le matou fale ma le fale aoga, ma le potu aoga. Ioe. O le ala foi la lena ou te fai atu ai i ou uso ma tuafafine, talosia foi ia faapena se faataitaiga lelei ia te outou o lo ua oo tausaga o outou matua i le mea lea, a la e malolosi. Aua, aua e te pala fua le toeaina ma le olo matua. Fai mea na e fai. A ou fai atu loa i lou tina, vaai oe. Toeitiiti lava faatu oe e se leoleo i le auala, ae sei lou laisene. Ah. Ae fai mai, oe vaai i le leoleo e na te faatu au le Keep them, have their space and their freedom to act and do exactly what they can do for themselves. Because the minute that you try to prohibit and stop them from doing these actions they love, then something is going to go wrong. Ma o nā mea, e te vaai ai i mata o lou tamā ma lou tinā, le faanoanoa, aisea? O lea la e aveesea lona saolotoga tutoatasi ma taofi mai o ia ua pei o se, te, o se tamaitiiti po o se teneitiiti. Ou te iloa ma malamalama i mea na, o lo tatou loto ma le agaga o le faapea o le, o lea tatou te tausi ma popole i ai, leai. Tuu ai pea. Pau le mea ia lava ni tupe a le toeaina ma le matua ma, ma lelei meaai ma taumafataga ma le vaaiga faalelei. Ioe. O mea taua lena. Aua ne i o tatou saisaitia o latou saolotoga ma lo latou fiafiaga. Afai o le vele vao lava e fiafia i ai, alu loa toso lona, lona, lona pola ma punou ae ai leaga mea, aua le faia. E pala fua e alu lou matua ma le toeaina la e fai. Afai o le mea lena, aua e maliu lava le matou tama matua o Soalo, o fili lava lana afa ma sasa lana matofi. O le malosi o lea toeaina. Ma o le mea foi lena e tatau ona fai i o tatou matua. Leave them alone. Make sure you don't take their freedom. They need space to enjoy mea latou te faia e fiafia ai lava i latou. Ia, o le numera o le tatou telefoni mai so o se atunuu o le lalolagi e maua ai le vai. I nei Niu Sila, na o i nei e lafo atu ai, o le 021 294 7927, valaau pe text ma fesili mo Leiataua Savea. Ia manuia tele le tatou atunuu. Ia faapena foi fuafuaga alualu mamao o lenei afiafi, taitai atu e le Atua lo outou soifua i le vaiaso fou. Manuia le Sapati i le aso a taeao ma le lauga ma le upu folafola, ae ou te tuua outou i le la toe ta le pese lea, leaga o lea e mulimanao mai i ai le toatele a le Ekalesia Faati Epikopo i Apia, lou tamae ua uma le galuega, ua ou tuuina atu ia te oe. Leiataua Savea, le uluai alii lenei, Seiuli Soalo, L. Harrington Tumanuvao Lavea. Alofa tele mo oe, ia manuia le atunuu. Soifua.